Vaurawng zon thil, Vaurawng dothlennak tlaunak buan tual in tuzan zong kan don ṭhan hna. A rak kan zohtu, a rak kan ngaitu, kan dothlennak thazaang a petu, a dirkamtu nan dihlak nan kut kan tlaih hna. Nan cungah kan i lawm. September thla ni 19 kum thong hnih kum 20 le kum li si. Tu caan tiang kan phak khawhmi hi Pathian thawng a si. Pathian sin lamnak bia kan chim hmasa. I tuzan Vaurawng program hi kan au hnawh chan cem cu atu lio tilian harsat a tongmi hna kha tuzarh chung cu a tlangpi kan hmaithlak cemmi a si i kamkhat le Thantlang operation ca i a bik in drone ca tlang kan aumi zong kha kut samh duhnak ca cu kha zong kha kan tenh chih ṭhiamṭhiam. Tilian harsat a tongmi hna caah hin i zohchuah awk kan ṭha lo. Kut samh cangmi tampi nan um nan cung kan i lawm. A samh dih lomi kan mah cun tuzan zong hi dawtnak langhter khawh rak zuam cio hna ti kha hi kan van ṭhut hnawh chan cem pakhat cu van si i tuzan ka hin khuallian CBCUSA kan GS Reverend Dr. Cirven Thang nih a van kan ṭhutpi khawh i a cungah kan i lawm taktak. I atu hi CBC USA nih tu hi a ra laimi zarh hrawnghrang hi tu hi program nganpi nei in atu lio kan ram kan miphun a bik in hliamtuarmi hna ca le harsatnak a tongmi hna caah tiin project program kan ti lai maw cu an neihmi kongkau he pehtlai zong in chim ding rel ding kha an neih an neihmi zong kha tuzan a chim relnak um lai i cu pinah bia i halnak le bia i ruahnak zong kan man nei te lai. Cun kan caan kha sunglawi tein hman khawh kan zuam hna lai i a rak kan zohtu nih khan thazaang piak cio kan hau. Parong thazaang na kan piakmi hi kanmah thazaang piak lawng si lo khin khi ka ral ral hmai suang ah ummi tiang khin thazaang nan hei piak chin hna khi a si i hihi tu lio ah kam khat li ah i mipi kan ken kep ah IDP dirhmun siseh, refugee dirhmun siseh, atu um har li liang le zun zun ngai in phunphun in an ton an rak umnak cio zong in hi bantuk te lai kan thlahmi te hi an rak ngai hna le hihi kam khat lei ah bantuk ngaihchiatnak tuar khawhnak hnga ding zong ah thazaang an rak an rak laknak zong khi si i thazaang i pek cio kha kan hau hna tu lio ah hin. Kha ti khan kan live zong kha share piak khawh zong kha rak kan zuam u. Star piak nak se share piak se a bikin kut samh cangmi nan cung kan lawm. Kut samh rih lomi hna kan si ahcun atu kan tlang au mi ah hin kut samh khawh kha rak zuam cio rih ko ti kha ka han van chim van nawl ka van duh hmasa hna i si ahcun ka kan hram thoknak ah thla kan cam piak ding in ka kan pastor Reverend Dr. Ceu Lian Thang kan GS ka van sawm. Si le thla kan cam ta lai. Sertu Pathian zeizong vialte a kut cungah a chia i tuchun tuzan hi simlam ṭem tiang kan nun a kan umpitu hmasa bia na min thiang thangṭhat um ko seh. Kan Pathian Bawipa vawlei hi kan hnu kan hmai kan keh kan vorh kan cuanh tikah harnak le buainak le Bawipa kan Pathian a phunphun vawlei nih pekmi harnak chungah kan um cuahmah lio a si. Tilian le thlichia nih Bawipa minung tampi a thah cuahmah hna. Umnak nei loin minung tampi an um. Bawipa kan Pathian ral i dohnak in thisen a luang i Bawipa cuticun kan miphun zong khuacimui in kan um lio a si rih. Kan Pathian Bawipa cu lio caan ah cun vawlei kil li ah a ummi na fale hna kan ti khawhnak zawn cio Bawipa ral hi kan do cio hna. Tuzan zong vaurawng zun thil hmangin Bawipa caan tawite bia kan i ruahnak le hi kan miphun kong Bawipa kan ceih kan khannak nangmah nih kan telpi ṭhan law kan Pathian Bawipa thisen tampi a luang cang, nunnak tampi harnak kut ke tling lo pum tling lo mi zong kan um cang i Bawipa a rauh hlan hrimhrim ah teinak kan hmuh khawh nakhnga ding caah lungrual tein ral kan doh khawh nakhnga ding caah kan ti khawhnak zawn cio in Bawipa kan ṭan ṭhan khawhnak ding caah Thiang Thlarau nangmah nih kan umpi ṭhan law hi vaurawng zong Bawipa nangmah nih na hman hna i phun tampi in Bawipa an cawlcanghnak cu hlan ah thluachuahnak na pek bantukin tuzan caan theng te zong ah hin hi kan biaruahnak ah Thiang Thlarau nangmah nih kan telpi ṭhan a kan cuantu vialte hna thinlung zong nangmah nih Thiang Thlarau rian ṭuan ṭhan law kan ral dohnak le teinak caah santlai ṭhahnem siter hram ko tiin khamhtu Jesuh min sinah zaangfah hal in thla kan cam kan Pa kan Pathian. Amen. Kan i lawm. Si kan zohtu hna. Tuzaan hika kan GS nih a van chim dingmi hi a biapi ngaingaimi atu lio kan dirhmun kan sining a van herh ngaingaimi khi a van si i cucaah cun an rak theih cio hi a biapi tuk. Le cucaah cun kan theih cio khawh nakhnga dingah khan a kan zohmi nih khan van kan share piak ta cio u law khakha a van biapi ngaingai le khate kha van in nawl hmasa hna i khate kha kan nih nih meithal zung khat kan thlah ve bantuk ka si ram miphun caah culuk cun hmual a neimi si khan i khan an rak theih cio lai an rak ngaih cio lai i cun hi an chim hnawhchan le an chim duhmi zong hi kan theih lo ah khan cun zeiti awk ṭha lo kha kha theih ve hrimhrim a haumi si caah khan cuti cu ka van tenh ta duh i tu cu ka han Reverend Dr. Ceu Luan Thang kan GS nangmah nih a herh na timi caan khan na duh can poh lak khawh si nangmah kha na si ko i a hnu tu ah kan biahalnak le biaruahnak cu kan peh te lai atu cu nangmah nih na message na duhmi kha tlamtling tein na ser bia kha kan chim hmasa dingin upatnak he ka van sawm. Siseh tampi kai lawm. A hmasa bik ah vawleicung hmunkip kakip ummi kan miphun nan dihlak CBC USA min in dai in nan dihlak Bawi Khrih min nan kut kan tlaih hna. Bawipa thluachuahnak in pe ko hna seh. Tutan i kan van chim dingmi hi kanmah CBC USA Facebook zong in kan van thanh cangmi kha si. A rak thei cangmi zong nan um lai. Sihmanhsehlaw a thei rih lomi zong kan um lai caah tuzaan ah tu bantukin caan ṭha vauruang cun thil hmang in kan hmuh ṭhan caah kan i lawm. A hmasa bik ah nan theih bantukin atu lio kan miphun kan dirhmun kan raldoh ning le kan sining cu chim hau lo a si. Teinak lei kan panh kan ti ko bu ah a donghnak ngaingai kan phan kho rih lo i atu le bang hi cu khuaci mui in kan um lio khi a si. Le raldohnak hi kan theih cio bantukin kan dohmi kan ral kha anmah nak i kan ṭhawn deuh lo ahcun tei khawhnak ding khi a um lo. Thazaang zong in kan ṭhawn deuh tal a hau, asiloah hriamnam tal kanmah nak an ṭhat kan ṭhat deuh a hau. Le a phunphun in teinak ding ah khan a ummi lam chungah hin a pakhatnak bik ah kan herhmi hi Pathian a si ti kha kan chim lengmang. Lungrual tein raldoh biapitnak kong cu ahohmanh nih chim hau lo kan theih dihmi si. Atu tiang ah hin kan miphun ral kan dohnak ah caan kum thum hrawng kan kal cang i el awk ṭhalo bakin aho paoh nih Kawl holh van hman ahcun kan i vuan khan ko a hau ko rua tiah ka ruahmi cu lungrual tein ral kan tuk lomi thil tampi a um. Le kan ṭang cio hna nain a kenkip loin mah le thiam ning cio rak tuk a si. Cucu atu caan van kal tikah hin lungrual lo ahcun ral tei khawh a si lo ti kha kan van i fiang cang i lungrual te kan ralkap hna zong an ṭangṭi ti kan theih tikah kan i lawm. Raltuknak lawng si loin hi ramchung le ramleng in kan i ṭanhnak kan i bawmhnak zong ah hin kan i fun khawh lonak tete hna zong atu hi huamsam tete in kan van i fun ziahmah i a ṭha ngai tiah kan ruah. Le tuzan ah hin biapi ngai in van chim ka duhmi cu tutan ah hin raldohnak kong ah hriamnam in tuak ahcun Kawl ralkap hriamnam khi kanmah nak an ṭhawng deuh ti kan theih. Cun minung ti le an tam deuh fawn. Cun atu an theih bantukin kanmah Chin unau chung hmanh ah van i lung van i hmuh thiam lo nakin CB kan ti ko lai. Cun khi AA te hna zong kong he chim hau lo nan theih dihmi kha a si. Le hiti kan hei ruah lengmang tikah hin raltuknak kong ah cun Israel mi hna nih tuanbia tampi kan Bible cahlun ah kan hmuh i Israel mi hna nih ral an tei taktak nak hi an hriamnam theng a si bal lo. Goliath kha David nih a thah a tei khawhnak zong kha nan theih dihmi kha a si i kha ṭhaiṭholh le chaite kha si ko. Ral an tuk tikah hin Bawipa nih a dirkamh hna i a ṭanpi hna lawnglawng ral an tei ti kha fiang tein kan hmuhmi a si. Le cucaah cun tutan ah hin kan miphun hi Bawipa nih a kan dirkamh lo kan tinak si bak lo. Zeitluk in dah Bawipa nih a kan khamh? Tuan deuh lio ah zeitik hmanh ah bom an thlak tikah vulei a phak hlan ah puak bal lomi, vulei phak hlan ah a puahmi te hna kha kan hmuh dihmi si. Voi zeizat dah rungtlang in miakpi in kan ralkap an kah hna, an ngalh lengmang hna. Atu ah thil an thlakmi zong nan theih dih. Ralkap ca a thlak ko nain kanmah ralkap lila nih kan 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 tinco. A phunphun in Bawipa nih a kan kilven ko nain tutan ah hin a zei si hmanh ah Bawipa nih a kan dirpi ko ti lawng khi za a za ti lo ti kha kan ruah ning a si caah a donghnak bik naite i a voi 14nak CBC USA Board of Director meeting ah biakhiahnak kan tuahmi cu Israel mi hna an tuanbia Esther tuanbia kan theih dih. Zeitluk in dah Pathian hmai ah thla an rak cam i an khup an i bil i vutcaam an i phulh i an suan an i ngaihchih i Pathian hmai in kawl timi kha kan ruah ve tikah kan miphun zong a zei si hmanh ah pumpak in thla kan cam ko, innchungkhar khan kan cam ko, Khrihfabu zong kan cam peng ko nain nikhat te hi cu Pathian hmai kun ko hna usih ti kha biakhiahnak kan tuahmi a si. Cucu atu a ra laimi thla ni 21 zarhte ni hi kan miphun Pathian hmai ah thla kan cam ṭi hna lai ti kha CBCUSA nih biakhiahnak kan neihmi si. Le mah hi kong hi vawlei cung dihlak i thanh ding kan ti caah khan kanmah Chi Global Chin Humanitarians and Relief Committee GCHRC meeting zong kan chim i Europe lei zong tuzing meeting kan tuah an kan an i tim ti kan theih Laitlang lei zong an i tim ti kan theih i atu bantukin a rak kan cuanmi a thei rih lomi zong nih hi thlacam te hi cu zei kan ti hnga rak i tim cio. Hi nikhat te hi kan miphun dihlak nih Bawipa hmai ah kan kun i Bawipa nih kan aw kan zapi tein kan aunak aw a kan theih a biapi tuk cang ti hi kan duhnak a si ko. Cucaah cun cute cu a pakhatnak ah nan theih bantukin rawl ulh thlacamnak cun a ul kho lomi kan si zong si le poi hlah. Sihmanhsehlaw tuchun hi cu kan miphun le hi kan luatnak ding caah thla ka cam ve awk a si ti thinlung he khan nan rak cam cio dingah cucu nawl kan in duhmi hna a si. Khrihfabu tampi nih kan nih Khrihfabu cu kan i tim tuk cu kan zapi tein bia kan kan cam lai timi zong kan um thawngpang kan thei kan i lawm. Kan zapi in vawlei kil li ummi Chin miphun nih kan ral dohmi kan teinak ding le luatnak kan hmuhnak ding caah thla kan camṭi hna lai ti kha sawm kan in duhmi hna a si. A pahnihnak ah hihi cu vawlei cung ummi Chinmi dihlak kan timi kha a si lem lo. CBC USA ram chung i a ummi dihlak nih hin kan miphun ca zeitluk in dah tangka kan thawh ti kha cu a chim hau lo a si. A taktak ti ahcun a thomi nih cun thawh lengmang a si. A thawh lomi zong tampi kan um. Le ral teinak ding tiang taktak khin kan thawhmi nih hin a zat lo ti cu a fiang. Cu lakah cun zeidah um ṭhan rih ti ahcun kan ralkap pawl ai hliammi tam tuk an um. Kan hnulei ah khan Mizoram lei ka va tlun lio ah Aizawl ah hin kut kebulmi hna an rak phak he ai tong. Delhi ah kalpi ding in an timh hna i hi vaurawng nih nan rak bawmhmi hna kha ketuh pawl tuah ding ah khan cu lio celngel cu Delhi ah khan kal khawh si ti lo ti an phih lio hai tong. Mino tete kut le ke a bulmi hna kan hmuh tik hna ah kan celh bak lo i thazaang peknak zong kan chim kho lo kan mitthli a tla. Tuchun ah hin nan theih bantukin zeitluk in dah ralram ah ramlak ah bom an nih a tlak hna i bom cin a peh hna i mai an i lam i cu i a fah daihnak si zong um lo thlopnak zong um lo i cycle i an tlikpi hna i an thi a chuah ning ding le an tuam ding ning tu ah hin zeitluk dah a fah lai ti khi nan theih chim hau lo khi si. Atu ah kan zapi tein kan theih ko i zeitluk in dah hriam hliamhma a tuarmi an tam. Sizung ah atu hi tlopnak hmun zong an i ting lo ti kan theih. Cucaah cun tutan cu CBC USA cu nan theih bantukin kan i hmaithlakmi hi humanitarians i bawmhnak kha a biapi bik in kan rian a si ti kan ruah caah khan CBC USA ram chung ummi paohpaoh nih thla ni 22 Sunday hi nikhat hlawh maw Pathian nih kan hlawh theih dih kha nikhat hlawh te hi kan ralkap pawl ai hliammi hna sizung a phanmi hna le kutke bul i a temtuarmi hna an ca bak ah hin kan thawh lai ti kha biakhiahnak kan neihmi a si. Le cucaah cun hi zong hi kan umnak hmun cio in rak thawh i zuam hna usih. Khrihfabu a cheukhat kha program kan nei cang caah an ti a poi lo hmai zarh rak tuah ko u zarh khat khon ve caan kan in pek hna lai kan ti hna i kha 22 i a tuah kho lomi zong nih khan 29 ah tuah in thla dih ah hin cun cu kan thawhmi dihlak cu a ning tein khoika hmanh ah hmang lo tein kha hriam hliam a tuarmi hna kan ralkap pawl temhinnak le tuarpinak kha khan ah khan kan hman lai i an eidin ca zong si kho an si ai ca zong si kho an herhnak paoh kha anmah ṭuanvo neitu nih khan an hman te lai timi kha cu pahnih te cu tuzan ah hin biapi nawn in van chim ka duhmi a si. Thaizing zong ah hin kanmah CBCUSA media in kan van i zaih ṭhan lai i thlah zong kan van thlah lai natein vawlei cungah a thei lomi tampi kan um caah khan kha thlacam ni te kha cu kan umnak hmun cio tein Bawipa hmai kun ko hna usih ti kha ka van nolh ṭhan duhmi si. Tampi kai lawm kha vial kha van si rih seh te herhmi um si le kan van pe ṭhan te lai tampi kai lawm. Kan i lawm. Si atu i a van chimmi kha kan rak theih cio lai i midang nih an theih cio nak hnga ding zong kha kan i zuam cio a hau. I mi cheukhat cu atu ah hin thil dangdang nih khin a kan thinlung hi a rak lak cio le rian kongkau siseh cucun ka dang ka dang lei kan neih herhpang kan neih cio mi nih khan atu biapi tak i ram miphun ca i tlang kan au mi hi a rak thei lem lomi hna kha kan rak tam ngai. Le cucaah cun atu Khrihfabu nih Khrihfabu komh a ngan bikmi atu Laimi Chin miphun kan dihlak nih kan i funtom biknak a simi CBUSA nih tu i biatak tein hi kongkau hi a van a van i zuan hnawh cangmi a si i kan dihlak te kan rak theih cio kha biapi tuk. Le cucaah cun khakha a van chimmi te kha tuzarh tuzarh uh, atu kha si fiang fai ka van hal ṭhan te lai mu tu ti na na van chim te ka zapi in theih fian deuh ding in asia cun kan van ko rih selaw update ding hna kan nei maw kha kha pu van nama digital update ding nei maw? Hello. Van ka van in chok kan ta la. Ah chok kan. Pardim sinin dollar 50 mah kha kha on se kan lunglawmhnak za pei bang piak hnu seh. Keimah seh. Christina Sunghnem Sakta Eastern Melbourne ummi si. Tilian har tuar caah dollar 50 mah vial he kap daih khawh rih. Kha kutbengnak he kan lunglawmhnak langhter usih. Lam tuk in Hniang Kung sinin dollar 100. Kan i lawm tuk ti hna kan lunglawmnak zapei bang hna langhter ve hna usih. Kan i lawm. Kan i lawm. Ci ka hin tluang tluang sikhar ti tluang sikhar sin dollar a fangkul cucun si Reverend Ral Hmung hika in kan Vaurawng kan pastor kan timi kha kan man theih cio ko lai kha ti ni zong hi rian hmanh a ṭuan lo nain Vaurawng ah hin biapi mi tlang kan au poh hin a man thawh peng ve dollar 50 Reverend Ral Hmung si kan rom tuk kut in peng ri hna usih. Le hi atu hi tlang kan au tuzarh he biapi cem in hi tilian har tongmi hna ca bawmhnak hi si ho paoh nih hi kongkau cu kan theih dih cio mi si ko kan hmuh ko hna kan min hmuh ko i kha pin khau hmanh nih va theih hlei ngai ngai mi zong kan nei cio lo bawmh an herh tuk kanmah pin ah hin bawmchantu dang um ti lo midang va rinh hlei ding khi hmanh um ti lo i na bawmh hna lo si ah cun bawmh lo kha si ko kan bawmh hna si le kan zuan hnawh hna zuan hnawh kha si ko ka bantuk thil a tongmi hna i zuan hnawh lo kha cu a pei ngaingai dingmi khi kan si cang. Cucaah cun a zuan hnawh cangmi minung tampi nan um nan cung kan i lawm. Ka dang kanmah Vaurawng theng zong si loin ka dang ka dang channel mah le ki mah le lung umnak cio khan nan rak kut nan rak sam cio mi i um ah cu khakha kan i lawm ko kha khoika poh a kalmi kha khi a herhmi si. I ka dang pek aw peknak a thei lomi pek a duh ve mi rin kan ka Vaurawng channel hin rak kan peu tu hi kan tuzan hi donghnak si lai. Vaurawng hin tuzan hi mah hi tilian har tongmi hna ca i kutsamhnak program hi cu tuzan hin tlang kan au donghnak a si lai i a pe rih lomi nan um a si ahcun tuzan hin pek khawh van i zuam u law hika Vaurawng ah cun ti kha van chim kan duh. Le minung tampi kut a samh cangmi nan cungah khan kan i lawm tuk i har an an har ning kha cu chimpit taktak kha si ko. Bia dih an timi bia donghnak khi a si ko. Kha cu cun kan ram harsat ning an tuarmi kha cu si. Asiahcun ka hin hla le van kal tau sel biak ku khat in van kan sak piak ta law tiah khan ka van sawm. Hello, Dr. Boy, kai lawm. Tuzing zongah ka pa hna na mithmai kan van in hmuh le kan a lawm. I atu i ka van sak dingmi hla hi dothlennak kan tuah kum khat a tlinnak ah khan ka pa Reverend H. Thomas Tial Uk nih an rel kum kum khat a tling cang timi hla ka rak phuahmi khi si le atu cu kum thum le thla sarih thariat hrawnghrang ka kan van kal ve cang le mah hla te kha tharing ka van sa ṭhan lai. Philh cang ko ning ka ti zong ah hin thinlung ah hma bang in a por ṭhan tawn. Saknem kan run in le maw kan hngatchanmi kan tukhal ciam in nan ral nih an rel kum thum tling cang e. Zingnu kan thang ṭhatawmnak kan biakinn sang le kan tukhal cung bia khum aw dawtu ngei lo bang zadom le hramtu ngei lo tein ciam in nan ral nih an rel kum thum tling cang e. Khuari le van te tla khi kan hluan e khuapi kuan le zem le bom ti in chiar ar bang duk cio hna maw ai zaw maw ka nu tiin kan tukhal a hram aw kha Mitthlam a cam peng nun chung reh kho ti lai lo. Khuai ṭio bang in nichuah le nitlak kan zam i semmawng nutar patar tiang lungrawn le rum in kaltak siang lo nau bang kan ṭah hna le kan hram ai la an rel kum thum tling cang e. Khuari le van te ta khi kal hnuan e khuapi kuan le zem le bom ti in Char ar bang duk cio hna maw ai zaw maw ka nu tiin kan tukhal a hrang aw kha mitthlam a cam peng nun chung reh kho ti lai lo. Chiat le ṭhat nih lungrawn kilkamtu pu raltu le maw kan pu hram cung aw nan thisen luang mi cu mu ramdamnak ah cang ko seh. Dar bang nan khuai mi an rel kum thum tling cang e. Khuari le van te tla khi kan hluan e khuapi kuan le zem le bom ti in chiar ar bang duk cio hnga maw ai zaw maw ka nu tiin kan tukhal a hram aw kha mitthlam a cam peng nun chung reh kho ti lai lo. Maw sui thantlang khuapi dawh atu ahcun thawhpil lo ma na hluan cang. Chiar ar bang venmi na fa dawt zong kan tling ti lo e. A tangmi te. Hello. Kan i lawm tuk hringhran hi hla van van theih sak po han cun ruah ding hi mitthlam a cuangmi khua hei ruah chin ding mi a tam tuk i kan tuar a fak taktak. Mitthlam an cuang kan pale hna kha lio kha caan i kan thil tonmi kha mitthlam an a thar an cuang ṭhan lengmang. A fak taktak kan miphun nih tuarmi a zeitik hmanh ah philh khawh ti lo dingmi kan i chan ahcun a si. Le mah kha ai pehzul cuahmah ko i mah kha pehpar kha tu tiang he zahan zongah Thantlang i kan GS zong nih khan a chim kha mah kha lio i an nu Pi Sui Tha Par biacah van chimmi zong kha a kha kan rak zahan zong kan kan theih kan ngaih i a kha biatak tein atu hi mipi hi hi a bik in Thantlang atu i lak ṭhannak tilim operation a voi linnak cu nu ah kir ti loin a dongh tiang kan kal lai ti bantuk hma in nawr i ciamalau te khi a si dirhmun kan phan kan tei kan kan lak thlu diangmang cang a thil mah kha kha tu ai pehzul cuahmah rih ko i tlawmpal ahcun thawngpang ṭha zong kan theih lai ti hi ruahchannak kan nei thlacamnak he ruahchannak kan nei ko mah belte ralhrang hna hi khur thuk tuk ah an pil cang i kha duhning in kha kha ṭih a nun tuk cang caah khan kan ralkap hna zong biatak tein ralring tein hi pin a tangmi hi hi ral hi an an doh rih ka hau i cuti cun thlacamnak hi bawm rih ko hna usih a herhmi an herh an herhmi chawva thazaang kha samh hna usih law hi kan bia kan hla vialte vaurawng zun thil kan timi hi zun thil timi taktak hi kan tuar kan tuar alak alak in kan tuar lai lo kan tuarmi vialte hi teinak thazaang a cang dih lai timi khi si i tu i kan mitthli tlami vialte kan ngaihchiat kan lungfahmi vialte kan thinphannak le kan hacang kan rialnak vialte zong hi alak si hrimhrim hna hlah seh timi kha ti hi kan kalpi cuahmah ko thazaang tu chuah ṭualmal rih ko hna ti kha a lung biate mah kha hla he pehpar cucun a campha zong a van si caah khan ka lung biate ka van tenh ta duh ve. Asi ahcun bia le kan van kal hna le puvan nangmah lei kam biahal awk na neih cun chim ding na neih si van van caan ka van pek ta la. Kan ei lem lo. Pastor pa nih khan herhmi paoh theih ṭha paoh kha kan ruah ko selaw. Mu kan ei lem lo. Update tu ka van tuah ta la. Eh, si si. Pi Biak Lawm Par Hakha le Melbourne nichuahlei ummi si. Tilian hartong caah dollar 100 kha kutbenghnak he kan lunglawmhnak van lang rih usih. Puva nih update a tuah po a han pi biak lawm par ti a mu re tok ai rem tuk cang. Na chim peng le kan kan bia hin thong update tuah po a hin a van chim mi peng mi min pawl hen um le pumawi zong ka si ko an mui kan hmu hna lo na khin vei ah kan i chinchiah viar cang hna kan bai hat viar cang hna pi biak lawm par hi va rong ah thazang chuah peng mi si cung kan ruam tuk le i atu zan hi tilian hartong mi hna ca i kutsam a donghnak zan a si i sihernak a neimi dawtnak a neimi na si ahcun tuzan hi ah hin vaurong ahcun tuzan a donghnak si cang lai ka dang ka dang hna khan pek khawh zong si ko rih lai i cuahcun kutsamh khawh ka van zuam cio hna usih. Atu mi cheukhat nih a tam deuh zong ka van thawh khomi zong nan um a ṭha ko asinain tu bantuk caan ah hin fangkul fang fangkul 30 tete hi kan dihlak tein tho cio hna usih ti hi kei cu khi ve ka saduhthah khi si. Atu kan GS um lio te zong hi ti hi van tenh ta ka duhmi cu minung pakul nih zakhat cio kan thawh ah hin thong hnih a si. Minung zakhat nih fangkul cio kan thawh ah hin thong hnih a si i thong hnih cio cio ah khin zakhat nih fangkul kan thawhmi kha a ṭhawng deuh tuk. Khakha zakhat nih fangkul cio cu kan thawh khawh peng. Nan minung pakul nih zakhat kha kan thawh kho peng ti lo a hna a cat colh. Atu kan dothlennak ah hin Laiholh i kutte zong za kan timi khi kan dihlak tein hohmanh kha fak tuk in rinh i rinh tuk loin kan dihlak tein kan cawl i hernak zawn ah uh, hi a tlawm bik fanghra fangkul 30 hrawnghrang tein cawl peng usih law tuzan kan di si hrim sin man van chim ta ka van duhmi cu CBUSA ram chung rianṭuanmi vialte atu CB, CBUSA a huap khawhmi member rianṭuan khawhmi vialte hmanh hi zei ṭhawng dah kan si hnga thong hra thong kul hrawng kan tling men tin ka zumh i mah khi nih khin fangkul cio thawh u silaw a tam tak a tam taktak cu kha operation pakhat a lim kho zei paoh kha a tawlrel kho tu ding tluk khin thazaang kan nei. Mah kha fangkul 30 thawh kha a har bak lo. Asinain kan rak ti kan thawh lo tikah mi cheukhat nih a thong hna an thawh 500 300 400 500 a thong an thawh mi cheukhat kan thawh lo tikah khan nih khan ai daih bal lo tu ah hin kan chambau tuk ti peng a si. Cucaah cun a poi taktak mi cu atu ah hin mi cheukhat kha kan ṭang lo mi cheukhat cu an ṭang taktak ko kan ṭan kan ṭan rual lo mi hi a poi tuk mi si. Cucaah cun a bantuk hliam tuar mi caah siseh cucun hi a herhmi hriamnam zeidang thazaang zong siseh kan kut i rual deuh selaw ti hi kei cu ka saduhthah ka vision hi ka chim zong ka chim lengmang i biafak fak zong hi tampi kan chim cang. Cuti cu kan ser bia ka van ten ta duh. Cucun tuzan i van chimmi hi Khrihfabu zong ah khan Khrihfabu hruaitu cio zong nih khan rak theih lai kanmah Khrihfabu zong atu bak kha hi kongkau hi meeting kan tuah EC meeting kan tuah i zarhteni zarhteni ah hin Khrihfabu hika bu bu likomh ti awk kan thlacam ṭinak zong kha neih ding in le cucun mah hi program ṭha tein Khrihfabu nih pumpak kan dihlak tein i thazaang chuah cio ding khan timhlamhnak kha biakhiahnak zong kan nei i cuticun kan rak ceih a ceih zong kan van ceih cang i Khrihfabu zong nih khan rak kalpi cio ti zong kha ka zumh i cun pumpak cio zong khan rak i ruah chih cio hna usih law hi tluk in kan ram ca ho anmah ca hlei si lo ki a rak an nunnak a liammi hna anmah ca hlei si bak lo a hliam tuarmi hna hi anmah ca hlei si bak lo hi kan ram kan miphun cu kan dihlak ti kan hrawmmi ca si ko i thiah hleimi khinh hleimi an si lo hi tluk in an tuar cang i a tuarmi hna ca hin mizaw i zohnak khi si ko cucun khakha van i zuan hnawhnak khi si ko i rak thei cio hna te kha van tenh ta ka van duh i kha na chim pa kan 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 pastor kha ka van sawm chim ka van sawm than ko lai nangmah lung um bia zong siseh cucun atu i atu i ka van chim mi hi pehpar khan riantuan khomi kan cheuhra cheukhat hrawnghrang na ne khi khi hrawnghrang level khin 50 cio thawh u selaw silol fang hra cio zong hi thawh u selaw zi thong a chuak hnga timi hna hi nan tuak dan bal maw hei ti estimate hi tuah khawh mi hna khi um maw CB ti zong khi chim awk that ahcun man kan chim chih kho pah ti lo kan thazaang hi dah an lawh timi khi cu ka van nawl chih pah duh nangmah herh na timi kha van kan chim than dih dong ka van second round ka van sawm than dih ko lai. Siseh a tampi kai lawm. Le a hmasa tuan deuh kha kanmah kai kan i tinhmi kha thil dang cawh lo tein tiah khan thlacamnak kong le zarhpini i minung pakhat nih nikhat kan i hlawh te timi kha ka van chim i kha tilian harnak kong kha ka van telh lo. Le atu hi kha bantuk um poah ah khan CBCUSA nih hin kan ti khawh tawk te cawlcang peng a si. Atu hi atu a ra laimi Monday ah khin kanmah executive officer pawl meeting tuah ding kan i tim i cu tikah cun zeitindah hi tilian harnak a tongmi hna kan zuan hnawh ve hna lai timi kha biakhiah kan neih khawhmi kan van in than te than te hna lai. Hi makha kan van tuah hlan ah khan pakhat te nanmah lila ka hal kan duhmi hna cu bawmhnak hi atu bantuk zawn ah hin khoika khi dah nan hei pek hna i bawmhnak khi a dongmi khan tampi tawn i khi zumh awk tlak khi transparency lam cu um kho lai lo na te khan khi nan nan nanmah zong nih zeidah nan peh hna timi zong kha via via nan van kan share hau ve te lai ti kha ka thinlung ummi te ka philh hlan ah ka van chim. Le a tu zan hi a biachimnak caan nan ka pek tikah hin tampi kai lawm. A ruang cu CBC USA kan sining kan dirhmun taktak hi fiang deuh in kan mipi zong nih nan theih a hau ko rua tiah ka ruah. Khoika i vaurawng nan si zong ah khoika i nan um poah ah khan CBC USA a neitu vial khan nan si i a hu ta hlei kha si lo i a hu paoh nih khan hi kong hi fiang deuh kan theih a ṭha ko rua ti hi ka thinlung ummi te si. Le a pakhatnak ah CBC USA hi nan kaan nan chim ciomi cu kan bochan hna kan miphun ah thazaang a ṭhawng bik kan si ti kha si viar i cucu a hmaan ko. Zeicahtiah Chin miphun kan i funtomnak ah a ngan bik kan si. Atu ah hin a mem Khrihfabu in bu za le bu 20 le bu hnih kan si. Members in thong 30 le thong nga kan ting dengmang. Le cu chungah cun atu nai Dr. Bawi a ka halmi kha rianṭuantu cu zat ti kha cu kan tuak bal lo i kha chungah khan human resource tam taktak a um ti kha a fiang bakmi si. Pakhatnak ah kan mirum tampi an um cang. Susi a tuahmi, zuatnak a kalmi, cun a businessman pawl tampi an um. Le tangka hi kan miphun kut ah hin tampi um ti kha fiang tein kan hmuh bak mi si. A pahnihnak ah kan miphun kan fa kan nau le hna cathiam mi tampi an um. Oxford University te hna full scholarship hna an ngah ve cang i kan international level in hman khawh dingmi tampi an um cang. Le kha CBCUSAP nih a neihmi potential thil ti khawhnak pi hi i hmang thlu selaw hmunkhat i fun selaw zei tuk dah a ṭhawn hnga ti khi hopo nih kan hei ruah khawhmi kha a si. Le amah belte cu tuchun tiang i kan kal ning le kan miphun an kan bochan ning le a chung taktak i keimah zong kum hnih chung ka um ve tikah hin kan ṭhawn ning tluk in kan ṭhawn lonak kan miphun an kan bochan ning tluk in kan bawmh khawh hna lonak tete hi tlawmpal te van langhter a ṭha ko cang rua ti kha ka ruahmi ka van chim lai. Kan hnulei kan tlun lio ah Sangau ah kan pale pawl ralzaam pawl nih cun rak kan don i kan pa pakhat nih a chimmi cu nannih cu World Bank bak ah kan in ruah hna ti. World Bank cu tangka tampi ai dil i a chungah a um i khakha duh paoh mi a bawm khomi ah khan an kan rak kan ruah. Le bawmhnak kongah an lung a tlin lonak tete zong kha an kan chimh. Le ka ruahmi cu ah kan kan bochan taktak khi te ti khi ka thinlung a um. Keimah pumpak zong in har ngai tiah ka ruahmi cu ah nangmah kutai in na hong tlung le na kan hmuh le kan hna ngam an ti. Le cu tluk in kan miphun nih bochanmi kan sinak a ruang cu ka chim cang bantukin tivate tampi a van i fonh tik a hong luan tik i ai ton tikah tili nganpi a chuak i tinbaw zong a phurh cun kha rili ah khan nga tampi nganpi zong an um bantuk khin CBCUSA kha an kan ruahmi a si. Kanmah miphun lawng si loin miphun dang zong nih an kan ruah bak mu. Atu ah hin hi kan rianṭuan hawi pawl tampi kan i tong lengmang Kachin, Karen pawl a dangdang zong hi. CBCUSA hi a ṭhin in kan ci bak cu Kawl chim ahcun. Atu ah hin USA bawmhnak laknak ding kong hmanh ah CBCUSA nih hin khi rak kan tipi u la ti kha hong um cang. Le tuan te zong ka chim cang bantukin mah le carei cio in rak kalmi zong kha atu cu a kan mah le carei cio in cun thil a si kho lo te ti kha an hmuh cio tak i fonh ding kha tu hi tan cuahmah lio a si. Pu Lal Duh Om nih fiangte a chimmi America ka ratnak a ruang hi Chin miphun hna kan i ṭhek tuk i hmunkhat kan i fun khawhnak ding ti kha a chim. Le kei chim duhmi cu cuti i a ṭhawng tuk ko dingmi kha kan ṭhawn lonak a ruang cu kan rak i ṭhek tukmi kha rak si. Kanmah Khrihfabu theng in tuah kan duh. Kanmah pumpak zong in kan min lak kan duh peng. Le cucaah cun rian kha khi kan rak ṭuannak kha zoh tikah kan hnu le ah fact finding kan tuah i humanitarian bawmhnak kan kuatmi a hei tam khawh ning ṭung i a vai fun lo ning le a zawn ka a tlak lo ning ka fiang tein kan hmuh. Le cucaah cun Chinland Council an van dirh ah khan CBCUSA nih statement kan chuah colh. Chinland Council kan dirkamh lai kan ti. Zei ruangah tiah a kan funtomtu, a kan hruaitu organization nganmi zong a um bal lo tik i mah le carei cio kan kalmi kha a si kho lo ti kan ruah caah kha kan rak ti colh. Chinland Council kan dirkamh lio ah khan tam khi not nawn mu an kan kan ṭhuat len. Zei ruangah dah hi tluk i miphun kan i funtom hlan ah nan dirkamh? Nanmah CBCUS in nan dirkamh ahcun kan i ṭhen chin ko lai cu te ti tiang an kan ti. Sihmanhsehlaw kan timi hna cu si lo. Kannih cu kanmah hi kan i ṭhen tuk i peng le tlang kan i ṭhen, kanmah le kan ṭan ning cio kan ṭan tikah hin a kan tlaitu, a surlu in a kan tlaitu um hau cang ti kan ruah caah Chinland Council kan dirkamh mi si ti kha kan timi si. Chinland government an van form ṭhan tikah kan i lawm chinchin. CBCUSA nih a ti khawh tawk tein kan dirkamh bak ti hngalhnak bak dollar ting khat bak kan bawmh colh hna. Aizawl ah ṭha tein i tonnak le biaruahnak zong kan nei. Le kei chim duhmi cu tuchun ah CBCUSA hi a ṭhawng tuk dingmi a si ko na khan a ṭhawn lonak tete kha ka ruah tikah hin kan i ṭhen tukmi a si ko ti kha ka van chim duhmi kha a si. Le atu nan theih bantukin 5% in CBCUSA kha kan van thawh cio i 2% kha mission ah kal. 3% hi admin ah kal i atu zung staff pawl le kan herhmi kan hman. Le asihmanhsehlaw kan miphun nih a har tuk tikah IDP pawl, CDMer pawl bawmh an hauh caah tiah 10% hi thawh ṭhan siseh tiah kan ti 10% kan van thawh ṭhan. Kha zawn te kha van langhter ka duhmi si. BT nih ṭha tein biakhiahnak a tuah. 10% hi kan thawh lai i 6% nih hin Chinland government bawm seh. 4% nih hin atu i vei hi CHRC kan timi Chin Humanitarian Relief Committee nih hmang selaw IDP pawl le CDM pawl bawm seh ti kha biakhiahnak kan tuah. Le cu biakhiahnak kan tuahmi ahcun kanmah lawng si loin CHRC nih khan vawleicung i kanmah Laimi ummi Australia, Denmark, Canada, Singapore, Japan, Korea pawl kha kan van i fonh i global in rian kan ṭuan tikah kan van thawh cio i atu i Halkha Thantlang hrawnghrang Thantlang Halkha peng i camp vialte khi le CDM pawl kha kan bawmh hna. Ka bia sau lai caah nizan ti nih meeting kan tuah i bawmh ding kha an tam deuh i thau hna ahcun inn pakhat ah family pathum an um caah inn sak ṭhan a hau ti si CACC kan GS Reverend Dr. Lalpek Lian nih tu hi ṭuanvo a lak lio si le sak ṭhan a hau ko ti a si tu hi Rodeo ah inn hra kan sak ṭhan i thau ah inn hra kan chap tu hi le khan ha kha bawmh lawk ṭhalo bak i an ummi si i cu bawmhnak te cu atu ka van chimmi CBC USA nih 10% te zaanghlei cawi kan thawhmi kha a si. Khoika dah atu ah hin kan i suk ti ahcun a pakhatnak ah ṭha tein mah hi kong hi mu a ngaitu paoh zong nih van ruat la. CBC USA nih ṭha tein BT palai a van thlah viarmi nih meeting a tuah i kan miphun le kan ram caah 10% hi cu i thawh rih ko seh tiah biakhiahnak kan tuah i kan vote i kan lungting dihmi si. Mah cu kan i thawh riangmang le kan va kir tikah kan Khrihfabu ah agenda kan va chuah ṭhan. Kan thawh la ma thawh lo ti kha ceih si. Le cucu a si awk a si bak lo ti ka thinlung a ummi si. Zeicahtiah BT palai kan thlah cangmi hna nih lungting te kan ceihmi kan va ceih ṭhan i kan nih cu mah bia si ko seh ti kha um. Kan nih cu kan tho lai lo ti zong a ummi pahnih khat an um. Khakha kan tonmi harnak pakhat a si. A pahnihnak ah Chinland Council, Chinland Government nih bawmhnak kha an van hal ve tikah atu ah kan ralkap pawl ca zong ah khan Chinland Club pawl a um. Khan an rak kuat cio tik hna ah khan bawmhnak kha kanmah sin phan ti loin direct in an rak kuatmi kha um fawn. Le cu tikah kha kan project pi kha atu hi zung ah a phak lo tikah tangka kha kan duh ning a chuak ti lo. Cu a chuah lo tikah cun kan thawh ning kan thawh lo tikah khan thil tampi rianṭuannak khan a hung dawntu a hung cang. Le ka chim duhmi cu tutan ah hin si kho selaw cu khi ram chung zong kha CDF le CNA pawl zong kha i fonh cang in one comment an kal bantuk hin hmai le cun the Chinland government tang um hna selaw via atu i Chianma an si zongah Pinya an si zongah Kakui an si zongah anmah khi kha tangah khan hmunkhat te cozah pakhat an dir ding kha kan duhmi kan kan target a si bantukin atu hin thok usih law atu te hin through Chinland government in rian kan tuan lai i kanmah zong CBC cu SA hin phone hna sul ti kha kan saduhthah a si ti kha van chim ka duh i cucu mipi zong nih hin nan van kan theihpi i nan fian zong kha a biapi ko rua tiah ka ruah. Kan hnulei kan tlun lio ah Hriangkhan nih bia an kan halmi pakhat cu kan nih lampi ah kan um i sekhan clinic hong kan phuan piak law kan duh ko tiah an kan ti. Kan lehmi hna cu a si lo. Chinland government um cang i atu ah Chinland government nih hin health department an nei i cu health department i ṭuanvo a neitu cu Dr. Saron a si caah amah nawl lo zeihmanh ṭuanṭuan kan i tim ti lo. Anmah tu rak chim hna u law Hriangkhan ah hin sekhan phuan a hau ko ti an ruah i anmah nih an van kan hal si kan rak ceih lai tiah kan ti hna. Ka hei chim duhmi cu khatik khan khi through CBCUSA ramleng ah ram chungah khin through Chinland government in thil a kal khawh hi a biapi ngai ti hi kan miphun nih hin kan ruah a ṭha ko cang rua ti hi hika hmun in van sawm kan duhmi hna a si. Le cucaah cun atu hi caan nih a van kalpi i van i fun duhnak thinlung, van i fonh duhnak thinlung cu kan nei cang ko rua ti khi ka thinlung ah a um. Zeicah tiah kanmah te cio kan ṭan tikah hin a donghnak taktak ah kan tuah khawhmi khi um lo. Hika hin State Department zong ah hin kal cio a si. CBA nih zong an kal, kanmah zong kan kal, a phunphun in rak kal cio a si. Aho hi dah kan zumh hna lai ti hmanh khi an thei an lak lo ti kan thei. Pu Lal Duh Om zong a office kan va len lio ah nizan ti ni ah khan cu an ra cu an ra cu nan ra ṭhan i Chinmi ti la ai awh hin pakhat in ra u law voice pakhat te la kan chim u law kanmah lawng si lo central government zong a siah dak Modi hmanh hi bawmhnak kan hal khawh lai ko ti tiang khi a hei kan chimmi kha si. A hei chim duhmi cu i fun cang hna usih ti kha a van chim duhmi kha si le cucu tuzan ah hin CBC USA kan rianṭuannak kong he khakha a chung thil sining kha ka van chimmi a si. Atu ah hin a thawhmi kan tlawm te rih 10% kha kan van hal tik hna atu ka chimmi lawng te kha si. Khrihfabu cio zong atu ah hika i a theimi pawl Khrihfa upa nan si ah cun Khrihfabu EC member nan si ah ah hiti cu a si awk si ṭung lo ziah BT nih bia a khiah cangmi cu kan ceih ṭhan ceih awk a si ti lo ti kha rak tiin kan thawh cio ahcun kan tangka kan thazaang ai fun lai, kan thinlung zong ai fun lai i cu nih cun ral kan teinak lawng si loin ral kan hei tei hnu zong ah khin khan i khan kan miphun lam a kan hruai ko lai ti khi tuzan ah duhfak nawn tein ka han chim ka duh mi si le cu hrawng hrang cun Dr. Bawi van ma ta rih nung la te hal ding nan nei sual si le hal zong hal in van pe than nak nan nei te se law tampi lawmhnak ka nei. Si si kan i lawm kan i lawm. Si kha BT BT biakhiah mi Khrihfabu i ceih ṭhan ti ti kha vei a poi ngaingai mi kha mah kha point te kha issue te kha vei ah tahchun ah tunai kan nih Khrihfabu in chim ning law khakha ceih ṭhan ti hlah usih ti kha kan nih cu kan kalpi le khakha a kal ning bak khan zindah kan hi hi kan kan tlamtlin ter lai ti kha si i hika an kan tukmi a bing ram le miphun caah an kan tukmi CBC an kan tukmi kan kan thawh vo simi hi zeitin dah tlam kan tlinter lai khua caan ah ram le miphun ca hna hi cu Khrihfabu nih zah cio kan thawh cucun pumpak cio nih inn bing kan pumpak kan i kholh hna le cio ti bantuk khin kan i kan i kholh hna cucun tlam tlamtlin khawh kha kan i tim tawn le kha kongkau ah thawh lo le kap khan kan i cu kan um bal lo ti khi kanmah Khrihfabu dirhmun te khi mu kha kha van langhter ka duh i midang zong ka dang Khrihfabu zong hi Khrihfabu ningpi hna i a chawng khu hi cu ai dawh lo ngaingai mi si mu ai dawh lo ngaingai mi si tiah cun Pathian min te thlacamnak te he zapi te i tuah i zapi theih te i tuah i ceih cangmi i ka bantuk tlamtlin lo ningcang lo deuh i khua rak khan ṭhan kha cu thil dawh cah lo ngai khi a si i zawn te hi biapi ngaingai mi zong ka si le se ṭha cun update kan neimi tete a um ahcun khakha van tuah ta hna usih law. Update update nan nei maw? Ka van tuah lak hi ma nih. Khuahrang khuami Thawng Tin Hmung sinin dollar 150 tilian har tongmi hna caah van ti cucun Ruakhua khuami Duhceu Cung family sinin dollar 50 tilian har tongmi caah van ti le lunglawmhnak zapei van bengh piak hna usih. Kan i lawm. Vun pe ve la. Tilian har tongmi caah tiah Romeo Van Lian Thawng sinin dollar 100, Daniel sinin dollar 50. Kan i lawm tuk tina kan lunglawmnak zapei bengnak in langhter hna usih. Kan i lawm. Ka van peh ve lai. Pu Ṭhapeng Hlawnching Tikir Eastern Melbourne tilian caah dollar 50. Ka kut bengnak he lawm si. Kan i lawm. Ke zong kai na Ṭha Iang sinin dollar 100. Cun Khawl Hmung Bawitlung Zangtlang si dollar 50. Pi Hoi Zing Zangtlang khua Texas ummi an si dollar 30. Kan lawm tuk kut van bek piak hna usih kan lawm tuk. Ci midang zong kha tuzan hi tilian har tongmi hna ca i kut sam a dongh zan a si. Hi pin cu vaurawng cun hi kongkau cu kan van kan van au ti lai lo i cucaah cun kut sam i lomi kha tluk kha kan ram nih kan miphun kan ram tiah kan ram chungah an tuarmi nih kha kha zeitluk in an tuar ti kha bawmchantu dang an nei lo kanmah nih kan bawmh hna lo ahkhan cun midang va rinh awk hlei khat an um lo le atu ah news a ngaimi nan theih lai hawi dang ram ah cun hehchat tiah atu bantuk caan ah an helicopter le an ralkap vanlawng te hna helicopter te hna hi harmi hi bantuk har tongmi hna zapi phak khawh lonak hmunhman he an kuat hna i bawmchannak an tuah kan theih ciomi khi si kan ni ram cu si lo atu hi tluk mipi har an ton lio ah khan khaka dah bom ka thlak lai ti kha atu hin a ngiat ki atu hin a tuaktan cuahmah mi kha a si i cucun atu ah har harnak an tonmi taktak zawn ah khin an kal lo atu ah ralhrang hna khin mi bawm bantuk le mi ki mi bawm chan bantuk khin han han song khin a lianglang khin zohdawhnak men khin an tuah i ti tilian nih a phum tuk liam lo nak tlawmpal te an van rianrang khin an rem an rem le mah kha style ngang i an tuahmi zawn ah khan hman an i thla video an i thla le kha kha cu cun ram mipi harsatnak ah kan bawmh ko hna kan hramh ko ko hna tinak khi an langhter. Kha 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 bantuk hmu ah khan khi ing a puang chinchin a taktak ah an bawm bak hna lo kha kha bawmhnak hmanh hmu lo i bawmhnak hmanh kha kanmah bawmhnak a rak tlungmi hmanh kha mipi bawmhnak tete atu ah ve ah khan Jemetin hrawnghrang ve hrawnghrang hna khan la la shu Mandalay hrawnghrang bawmhnak a tlungmi bang hna kha ralhrang cozah nih khan kanmah min tein siseh an ti i nanmah min si ding nak chan cun an ti le an kir an kirpi dih ṭhan an ti kha kha bawmhnak kha mu le mipi nih khan ra cucun mi cheukhat cu an thinhang tuk cang le bawmhnak kha han song sun an bawmh hna caah khan rak kan bawm hlah u kan thi le thi lo lo ko si kan nun kan nung ko la an ti le bawmhnak ralhrang hna pek mi hrimhrim kha bawmhnak zong kha an la duh bak lo ti si le cucaah cun ka chim duhmi cu mipi bak kha kan i bochan ko nangmah keimah ti bantuk te kha san kan tlai lo mipi kha human kha tu bantuk caan ah khan a har tuk ko bu ah khan kanmah cio kanmah cio kha i bochan bak kan si ko kanmah cio nih kan bawmh hna lo khan cun a pit cang le Pathian nih vanmi bantukin hman a kan duh caan te si atu hi kanmah hmang in Pathian nih hi harsa mi hna hi bawm dingin a kan thi a kan khinh lio te si cucaah cun bawmh khawh cio kha rak zuam ko hna usih bawmchantu nan cungah khan kan i lawm tuk ti kha van chim ta ka van duh kha si ahcun kanmah le kap khan yang yang le biakku zong hi biahal ding van chim ding hna yang yang nama ka van sawm ve lai nang hi bia biahal awk na thei ngai tawn le me ah kan kan pastor hi nang um bia chim ding hna rel ding hna na van nei ve maw? Hal ding cu ka thei lo. Natein ya nan rianṭuannak kan hmu kanmah ralzaam cung zongah siseh a kenkip lo in nan rianṭuannak kan hmuh mi hi kan i lawm tuk nan sunglawi tuk sangau kan pa i a chim bantukin an in bochan hna zong hi bochan bawh lo nan si ko. Nan nan thawng hram hi lian tuk nan min ban theih hram hna hi ngam tuk le ti hau. Mah kha nan rianṭuannak an hin ni tiang nan cawl nan cangnak hi upat awk tak upat awk nan tlak taktak. Kan i lawm tuk hmailei zong ah hin rak kan zuam piak chin lengmang ko u ti kha van chim ka duh le um, pakhat te belte cu atu ramdang lei i mino hi kan kan mi tampi nih kan hmuh ning hna ahcun tutan dothlennak zong han an i tel lo an cawlcang lo timi khi a tam u nih hmuhmi le chawnhmi si le a chung thilri khi a theitu taktak hi catlawm te lawng khi an va si hna la le mah hi te mah hi kong ah hin te kan pale nih hin mino pawl cawlcanghnak ah hin cu bantukin tlangtlaknak le thapeknak le forhfialnak ka ti la cate hi bantuk hi te nan neihmi hna um maw tonnak hna nan mino he i tonnak hei te bantuk phun pawl biaruahnak nan neihmi hna hi um maw timi kha mah te kha si ko ka van in hal duh mi cu. Ka van let colh la maw? Si van van let colh ko me. Si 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 kan kan lawm yang ve ah na ka hal mi tu kha van let colh ko ning le te. Atu hi hika America i a ṭhangmi kan fale kan naule pawl thinlung ah hin kan miphun sining le kan harnak hi an thei lo ti kan phang ngaingai tak. Ca thei zong an thei taktak lo. Zeicahtiah an an hmuh lomi kha an fiang kho lo. Keimah ka fale zong nan chuak le Laitlang kong chim ah khan ti hmanh khin an lung fiang kho lo i atu hi atu November thla van tlunpi kai timh hna. A ruang cu kan kan sining taktak khi keimah pumpak hmanh hi kum 20 kum 70 hrawng kan ka um le nai ka hong tlun bak khan khi ka rak um lo na a sau tuk tikah khan ka hong lam taktak i ka mi ka hong ai dang ngai. Cucaah cun khakha na van kan halmi zawn te ah khan atu hi kanmah CBCUSA Youth Department nih hin Chinland Project tiah min nan bunh i kan hnu le khan minung hlei kual nan tlung cang kha nan theih ko lai. Kha a tlungmi zong ah khan a cheukhat kan fale pawl nurse a kaimi pakhat le bang nih cun keimah bak nih ka chuah bak hin thlaruk bak hin ka va um lai i ke ka va bawmh hna lai ti tiang ah commitment a tuah ti kha si. Khakha kan a biapi bik tiah kan ruah. Le cucaah cun nan fale hi Laitlang tlunpi hna u. Cucun kanmah zong nih kum khat ah voi hnih hrawng ṭhip hnih hrawng hrang hi CBCC nih kan project kan suai lai i kan tlunpi hna lai i kan harnak khi an mit nih hmu hna seh ti kha atu na van ka halmi zawn ah khan te biatak te tu kan i hmaithlak mi a si. Le atu zong hi atu a ra laimi ICCYC conference atu LEKBK an silver jubilee le atu i CYLA Golden Jubilee hrawnghrang i van tlun ding zong ah khan nizan ti ni ah khan tlung ding kha 34 hrawng an si cang i mino kha zong kha a ci vui vo zawhnak khan te khi kanmah Victoria ah Chinlung te hna kalpi khaka i an sining hmuhter kha kan i tinhmi si le cucu biatak tein tu hi a hmaithlak in kan tuah cuahmah mi si ko ti tu kha ka van in leh khawh mi si te biatak tein kan tuak ko ti kha ka van in leh khawh mi si. Cu si ahcun ramkong ramkong theidohnak ding ahcun kan fale kha tampi in Laitlang lei ah tlunpi an hau tinak si cu. Nu le pa zong ṭan biatak tein lak hau tinak si. Pakha biapi bik ah kan ruah. Siseh. Pu Van, nangmah siseh. Chim awk ka nei lo kai. Ri ka zeidang ka bawi le hi ka cazin ah. Oh, oh, oh. Siseh, siseh. Biakku. Oh, hello, sine se. Kei hi biadang dei pi ka van hal la le ka pa kha. Tuan deuh ah khan CBC USA Justice Department nih khan AA kong statement nan rak chuah mi kha um le ma kha kha ma zeitel hin nan la cang o timi te kha AA kong lei ah khan theih ka van duh ta cun CDB ah khin si Chinland dirkamhtu bu ah khin kei khi hlasa in khin kai tel peng ve nak se le CBC USA CDB khi te zeitluk in thla CBC nih hin nan dirhkamh timi te kha ma pahnih te kha ka van in hal ta ve duak duh. Kai lawm. A good question bak si. Se kai lawm a very good question si ma kha kha le a pakhatnak ah ṭan nan la cang maw timi zawn te ah khan te atu hi kha statement na timi kha zei kha statement kha ka van tu i kan rak chuahmi statement ah hin atu i a tam deuh kha cu vei kha CBNA he maw hi kan rianṭuannak kha si tiah ka ruah i kan chuahmi ah khan atu hi a pakhatnak ah kan kan ral dohnak ah hin Min Aung Hlaing ral kan tei hlan ah kanmah Chin miphun chungin pakhat le pakhat i theihthiam lonak, i dohnak, thisen i chuahnak ding a um paohpaoh ah khan cun cucu ṭuanvo lak dingin kan ṭan hau ti ruahnak he khan CBNA he khan i ton a si. Pastor pakul ve kan i tong, pathum ve kan i thim i cunih cun min zong a bunhmi cu Chin Peace and Reconciliation Initiative ti si. A sullam cu Laimi chungah peace le reconciliation i remnak ding kong kha ṭuanvo a lak lai, initiative a tuah lai ti kha si le cucu atu hi kan kal cuahmah le action lak le lak lo kong te kha na van ka halmi ah khan hitin hitiang kan dirhmun a si ti kha te van chim ah ṭha ko tiah ka ruah. A pakhatnak ah kha paruk nih khan atu cu a paruk lawng hi cu kan tlawm deuh caah kan ti minung pasarih veve in siseh kan ti minung 14 in tu hi kan van form i in person in chun tla kan i tong. Atu hi a rauh hlan ah hin kanmah lawng si loin kan hawi le GS vialte tu kan sawm hna in person in tu October thla ni thum ah kan i tong lai. Le khakha tikah khan kha hnu ah khan atu i AA kong hei ti bantuk, cun Mara kong hei ti bantuk, CB kong vialte hi zeitindah kan tuah ṭhat lai timi kha ceih ding a si. Le cucaah cun na biahalmi kha biakku action taktak kan lakmi cu a um rih lo natein kha process kan kal lio si ti kha mu kha kha te kha ave ka van in chim khawhmi kha si selaw cucu an pakhatnak na question. A pahnihnak kha CDB hi na ka halmi te khi te kan CDB khi a tawinak in cun CDF Supporting Committee pawl rianṭuannak kha dissolve kan van tuah i CDB nih khan mah kha a van pehmi reform kan tuahmi kha rak si. Kan rak tuahnak a ruang hi atu i kan tangka khi kan sin a kir ṭhan kho lomi pawl pehzulh ding pawl le atu i kan rak cawlcanghnak vialte kha a herhmi kha van dawi ding follow up tuah ding ah khan rak tuahmi kha si. Le ti khan kan kal i atu ah CDB pawl nih zarhchiar tein thlacamnak an kan tuahpiak. Cun cauk zong an chuah, sermon tete zong an tuah i CDB nih mah hihi biatak sorry CBCUSA nih hin hihi hi kan dirkamh ko hna ti kha ka ka van chim duh i amah belte cu mah hi CDB hi kha ṭuanvo rak pekmi pehzulh ding kha a um ti lo ahcun anih cu ad hoc committee lawng a si ko caah khan Standing committee khi a si lo i a herhnak zawn te van hman i a herh ti lo paoh le a dih ding a si ko caah khan zeitik poah a dih kho si ko ti kha ruahnak a um. Le cucaah cun nai BD zong ah khan ceih ṭhan a si i atu cu zei si hmanh ah kan dothlennak zong a sosang chin lengmang rih caah hin atu te hi ti thazaang kan pek mi a biapi tuk ko ti kan ruah caah khan board of director nih khan next BD tiang khi cu hiti tein kal rih ko seh ti kha biakhiahnak kan neihmi kha si i hihi atu lio CBC USA kan rianṭuannak i mizapi zong nih nan van kan cun nan kan hmuhmi thazaang tampi kan laknak si ko tha kan pek ko ti kha ka van in leh khawh mi si te cu cu vial cu si ko rua ka ti na ka halmi. A si ko kai lawm. Na lungtling sasai lo na ma. A tling a tling a tling tuk. Pu Van nang te nang tu khua na ruat kho rua lo cu hi. Pu Van ai man lo al thin dang am kha lang ma pi Khi ka khual tlawn kar i cazin kha maka kha atu hi ka font hna le. Okay okay. Si si. Se update ha. Biak ku zeitin. Vei ka do. Vei hi cu mi nih an van ka halter mi si cang. Vei chim awk a ṭha si le chimi Europe i meithal cawknak i phaisa nan pekmi pa a thi timi kongkau hna kha bia hmaan a si ma si lo timi ka te kha thei kan duh rak kan hal piak ta lo an ti le mah te kha ka pa chim awk na ṭha cun. Si ko biak kuma kha kha a thi ko ti si le te kha a thih hnu ah khan thil tampi amah kha khi bankruptcy khi zeitila hmun tampi ah khan issue a neimi kha si le a naupa le anu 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 hei ti bantuk hna kha khi issue tam ngai a hung neih tikah khan kha kong kha a kan lung a rawk ngaingai mi cu si le amah pumpak cu a thi ko i khi zeiti i van pehzulh ding zong cu lungre ngai kan um ko ti kha mah kha a hmaan ko. Van hal ti la maw? Na van ti la maw? Van za van za cang se law Dr. Boy kai law. Mah kha pehpar te kha ka van chap ve ta la le mu. Atu ah CBUSA nih hin mah kha CDB i kha bantuk kha follow up ai tuah ti ma tu hi. Si lolo se cu te khan CDB kha atu ni via ka van chim hmasa bantuk khan makha van pehzulh ding khan ṭuanvo pek kha si le keimah le Reverend Dr. Thawng Mual Hlun hi ṭuanvo ni bik cu kan si. Khati a thih hnu khan pehzulh awk kha har ngai. Cucun hika le kam kanmah zong nih kha an ngamh tuk ti lo kan kan rianṭuan hawi hna nih khan zeicah tiah hi via hin thil khi atu i kan kha bantuk pawl hriamnam he ai pehtlaimi a si. Cucun khati thil a lawyer hrim nih khan a ngamh ti lo i hi cu kan ka pehzulh ding ah har cang ka dang nan duh le lawyer a dang i hlan cang u kan kan bawm kho ti hna lo a kan ti caah khan te kha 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 te khan kan tang ko i van chim lawlaw ahcun keimah zong nih hin te mipi nan sin zong ah hin van chim ṭhan ka duh ko mi cu a ṭha bik in kan lungfah lung in rak i zuam mi kha si i supporting pawl zong kha an ti khawh tawk te khan rak ṭan a si. Kan miphun nih tangka tampi kan rak thawh i kam khat len thil kha vawleicung a si i i thlennak le tlamtlin lonak le kan van panh tik i hi dirhmun kan phak tikah tuchun tiang hi minung tampi an lung kan lung a rawk i kan tha zong a chia ti kan theih ko. Khual ka tlawnnak paoh zong ah hin an ka hal ṭheo i ka chimmi van nolh ṭhan ka duhmi cu mipi nan sinah Zeisi hmanh ah kha kong kha kan thinlung i kan chiah ti lo biapi tiah ka ruah. I kha bantuk thil pawl kha ah pehzulh lengmang i thil a kal ahcun kanmah CBCUSA ca hmanh ah khin ṭih a nung ti tiang kha thil kha um caah hin Pathian dah kan zaangfah i kha tangka kan thawh ruangah khan ei awk din awk ngei lo ngaingai zong in ahu harnak kan ton lo caah tangka cu tangka si ko. Kan miphun thinlung tu hi kan sungh lo i kan i hrimh ṭhan a hau ko ti hi ka chim peng. 5 10 million si zong ah 5 zeizat si hmanh ah khin tangka cu tangka si. Kan va lak khawh ti lomi kan sunghmi a um hmanh ah cucu tangka pe si ko cu Pathian thaw kan chuah ṭhan lai i kan thinlung tu hi kha nih khan kan ṭemṭawn ti hlah seh, zaw ti hlah usih, kha kong kha ruat ti hlah usih ti hi keimah nih cun fak nawn in ka chim peng. I khati ka ti tikah khan kha tangka kha pehzulh ti lo ding ti bantuk kha cu a si lo na a lam um si ahcun kan kan ruah rih lai. Kha lawng si loin Montenegro zong ah hin tangka tlawmpal ummi kha um le cu zong cu a lam um hnga maw ti kha ruah cu kan ruat ko na tein kha a ruattu nih khan a ruah ko lai na khan zapi nih hin cun nan thinlung ah hin kan miphun thluachuah kan pek le Pathian nih tangka tampi kan kut ah um ko hi tu hi hmang hna usih i fun ṭhan ko hna usih kan miphun thinlung tu hi kan sung lo biapi ti tu hi keimah pumpak ka message a si cucu tutan zong ah khan te nan van a hal caah van nolh ṭhan ka duh ko tampi kai lawm. Seh kan i lawm. Si kha tiang na van chimmi kha kha ṭha ngai. Mah hi kongkau hi kanmah Vaurong zong hi Vaurong kha chat ti tlang rak aupi tu kan si tikah khan fak nawn fak nawn nih chalh bantuk khi kan tong ngai ve. Ya cun bia kha an kan an kan an rak ram thok khi he chat ti tlang kan rak aupi tu kha kan rak si tikah khan kha kha kanmah zong kha hal awk a va ṭha lem lo mi khan kan thei fiang kho ve ti lo a bik kan atu CV si nan khuakhan ning zong kha kan van thei thlu ve ti lo le atu na van chim mi tiang hrawnghrang kha kan van theih cio kha pin ka cu ho zong nih pumpak in kan thei cio ti lo le tuzan bia ngai mi nih hin cun kha tiang kha ka tiang kan theih ah khan cun ka a za cang ko kha pin ka ho man kan thei hlei ti lo hrawnghrang khan si cang ko si lo si update Update hi biapi ngai le tuzan hi tilian har tongmi hna ca update hi donghnak zan a si i ka hin a van thap tu tu nai te kan a van lut chap mi kha Pu Aung Thang family dollar 100 Biak Mang dollar 50 James Cung Lian Thang family Ruakhua dollar 100 Tluang Hnin Hriangkhan dollar 100 Zatial dollar 50 Khakha a van lut chap mi sin an cung kan lawm tuk peng dak he lawm dak langter ta hna usih law si atu zan he tilian har tong hina ca i kutsam i bawmh i bawmhnak a donghnak kan au zan a si ka chim lengmang dawtnak timi hi kan thinlung cung i a erh te erh erh ding phun khi si lo dawtnak timi cu kan pek tik hna lawng khin dawtnak taktak ai khi a si kan kan pek lan paohpaoh dawtnak kha a taktak a si rih lo cucaah cun i dawtnak a neimi paohpaoh nih cun kutsamh khawh kha tilian har tongmi hna caah kutsamh khawh van i zuam rih hna usih law ti kha ka van thanh ta duh. Le biahal ding pakhat te biahal ding nan neih cun van fonh hna usih law mu kan hal lai khi pin kha cu nangmah a donghnak biacah kha na kan chim lai cu cun kan kan donghnak kan kal te ko lai i atu hi CBUSA nih hin Vaurong hin van chim dan Vaurong hi operation kip ah han tlang kan au tlang kan au i a chuak zat paoh kha a chuak i atu i Tonzang operation Taingen operation hiti nai ci kua deuh sel Matupi operation Matupi operation ma ting khat ting khat reng lo a chuak i cu kan kuat hna Tonzang kha ka van i chin gen lo ka van i chin chiah ti lo deuh in le cun atu tilim operation zong hi Thantlang zong an he kan au i atu hi zeimawzat kan a kuat zong kan kuat cang hna i thong song man ting khat karlak kuat kan kuat cang hna le mah kha tu a ka va kal cuahmah rihmi kha si le CBC USA nih hin teh hi operation ti bantuk base hin cawlcanghnak nan nei kho maw? Cuka operation cuka operation ti bantuk cawlcanghnak nan nei kho maw? Neih khawh te ding ah khin lam a um maw? Nan ruahnak khan um maw timi pakhat. Cucun Thantlang operation hi Thantlang cu cu hitin Kawlram pumpi theih ah a tuar cemmi le cucun khi example ah harnak tongmi lei ah model bantuk ah khan hman kan si. A vei ah a tuar cem lei ah khan model bantuk ah khan hman kan si tikah atu Thantlang cu hiti ruahchannak zong zumhnak ruahchannak kan van nei ngai cang le hi Thantlang hi van i vei khi ral hei tei hna selaw Thantlang khua van sersiam ṭhan khawhnak lei kap ah hin te CBCUSA nih hin zeical ruahkhah ciami ruahkhah chungmi hna ruahdamh chungmi hna nan nei maw timi te hi van hal ta ka van duh. Siseh ka lawm. A pakhatnak ah te atu i CBC USA nih hin zeitindah kan riah kan kan lak ning le atu i operation base in rian kan ṭuannak timi ka zawn te kha pakhatnak ah kannih kha nan theih bantukin CDF Supporting Committee reform van tuah khan policy ṭha tein suaimi a ummi cu CBC USA nih zeitik hmanh ah direct in funghreu kong thil khan ai thlak ti lai lo. Sihmanhsehlaw supporting rule in a si khawh chungin a bawmh lai ti kha um. Le kha zawn te kha i tlaih pah khan operation te pawl i khati bak i direct tuahnak kha kan kan hrial deuh. Amah belte cu atu ah khan kan van chim cang bantukin 10% kan thawhmi ah khan 6% kha um. Le 6% kha tu operation an van tuah ciammam mi nai ah khan a ummi paoh kan kuat dih hna maw? Le kan kuat tik hna ah khan zeidah um tiah cun kha CBCUSABT nih zei zei ruangah dah kan zapi tein hi kan vote i kan lung a tlin tiah cun Chinland government nih hin hi tangka nan hman tikah hin nanmah office admin ca lawng si lo kan kakuazi hi ralte hlan lo cu biapi nan hmai nan thlak la ti ti kha fiang ten chimh mi si. Le cu caah cun cu hoih cun kan kal i atu hi zeitindah sen an hman ti kha kan van dawi tuk lo nain cucu bia kan i cah peng mi si le kha le khan kan kal ti kha van chim ka duh. Kanmah nih vaurawng bantukin tlang va au i a titilim operation ca ti bantuk kha cu kan tuah lo. Amah belte cu khika khin tuan deuh ka chimmi GCHRC rianṭuannak in CACC kan kan GS kan chairman Reverend Dr. Lalpek Lian te nih khan kha bantuk zawn ah khan a herh ning zawn tete khan khi kanmah chung khan khi an rak tuahmi tete kha cu um lengmang ve. Cucu via war zone fund kan ti raltuknak hmun tete i harnak a tongmi tete thilomi pawl tu kha kan zuan hnawh hna i atu na van timi zawn ah khan cun direct in kanmah nih kan tuahmi um lo ti kha a pakhatnak ah khan van chim ka duhmi a si. Cun a pahnihnak ah atu hi Thantlang sernak kong hi nai zong ah Thantlang peng pawl TCI conference zong ka va kai ve le saduhthah a si ko khi chunmang bantuk mu Thantlang khi hei tei te usih law hei la kho ṭhan seh law luhnak ding ti kha si i kanmah CBCUSA nih cun kha project kha atu tiang pakhat hmanh a ruahmi a um rih lo. Zeicah tiah atu cu ral zong ca ai tei rih lo. Cucun keimah pumpak tu hin cun saduhthah cu ka hei chim lengmang ve. Le ka hei chim tawnmi cu tuzan zong ah hin mipi nan sinah atu ning te khin Thantlang khi lak in luh ṭhan khi sisehlaw a har ngai ding ka hmuh. Number one ah mine vialte khi thenh a hau lai. Number two ah kanmah le kan naite ah khan TCI i an thlahmi hna research tuahtu nih an chimmi an va ton hna nih an feeling an chimmi cu anmah inn hmun te van hlam ṭhan i bawk te zong van tom kha duh viar kha a si. A khatin ning khan cun Thantlang khi kan lut ngam lai lo ti zong kha ka ruat. A ruang cu pe khat inn hmun kong ah taza rak i cuaimi kan rak si i kha thinlung kan luhpi ahcun ka kan hmun kan hlam ṭhan ahcun Thantlang khua khi kan te kan si kho hnga lo. Cucaah cun kei kei ti tawnmi cu vulei hi zeihmah silo Pathian kul am mi si vulei hi Pathian a kan hlan mi si Bible ca nih mi nih ka cungah tuah hna seh ti an duhmi va tuah ti mi thinlung kan neih hlan kan pian thar hlan ahcun Thantlang cu kan lut ngam lai ti khi ve ka hei ti tawn i kha Thantlang luh ṭhannak ding kong hi cu kha pakhatnak ah aho cozah nih dah a tlaih te lai timi kha biapi tiah ka ruah number one. Number two ah kha cozah nih khan plan a suai te lai i kha city plan kha ṭha tein a tuah dih hnu i kha luh ding a suaimi chungah khan Thantlang mi zong nih kan cohlan a hau lai tiah pahnihnak ka ruah. Cu hnu ah cun ram a ṭhat si ahcun funding cu hmun tampi kawl khawh si te ko lai. NGO zong tampi an lut te ko lai ti khan ka ruah i tu tu hi cu kanmah CBC USA nih cun Thantlang Thantlang kan ti te kan Thantlang khua lawng bak kan ruat lo in te Thantlang peng atu a rawk cuahmah mi sersiam ṭhannak ding kong khi atu ah zeihmanh khi ruahmi CBC a min in mu cu a um rih lo ti kha ka van in leh khawh mi cu si te Dr. Boy na ka hal mi cung ah kai lawm. Kan i lawm. Makha kha question pakhatnak Dr. Boy an halmi kha a donghnak ah kan hal te la ka timi si le fiang tuk in na van kan chim le kan i lawm. Siseh. Si kan i lawm na kan chimmi kha a van fiang ngai ko. Le pakhat te na chimmi cungah khan comment bantukin van tuah ka duhmi cu atu hi Chinlung Media le Vaurong le CDF Supporting Committee pawl hi he zan chiar i din lo nga chan tlang hi kan au cio ko hna i Hakha asinain mipi thazaang kan chuah ning hi khi a dor chin lengmang a tlawm chin lengmang tikah kan dothlennak nih le tihin kal cuahmah ko i khati kha kan thazaang neih chun khan kan thazaang i pek chom khan i chanh chom khan atu hi ral a domi kan si tikah kan dai kan dor deuh kan din dor deuh hna si ahcun tikhan khi thazaang a der khomi kan si i hika ral zahan zongah kan ralkap kan ralbawi hika i si kan si zong nih khan a chim tu zing zongah kan theihmi cu Thantlang ralhrang pawl zong khi ei awk hmanh nei lo san pio chumh cia hna atu chun ah khan vanlawng nih khan a van thlak hna mi kha ai tel ti tiang khi an chim i kanmah zong hi mipi nih nan kan bawmh lo ahcun kha kha dirhmun kan si ve ko mipi dirkamh kan hau ti kha cu bantuk kan dirhmun hi ani zong hetchat tiah kha dirhmun khan ralhrang an bawmh ve hna kanmah le zong kan i bawmhchanh ve hna kha a hau ti kha a taktak a cu a lang bak mi ka si le hi zawn ah hin khi atu hi CBCUSA hi atu nai na van chimmi mino ti bantuk va tlunpi te pawl ve zong ka va biapi ko nak khan a herh a va ṭha ve ko nak khan atu i herh ning zat in thazaang kan chuah khawhnak hnga ding ah hin kei cu Khrihfabu hi Khrihfabu hi a cawl ning a ṭha cem a khua in kan cawl cang cun community phunphai zong kan cawl cang i atu ah hin kan i duada ngai cang le cucaah cun Khrihfabu bak nih hin kha atu i amah neih ciami budget si loin CBCUSA nih hin kha operation kip ah herh ning thazaang rak chuah cio ti bantuk khin ti tlang au piaknak bantuk nak khi rak kan nei kho u law Khrihfabu kip nih atu i atu tutan i hma na man lak bantuk hliam tuar mi hna caah kut ra chap cio nan kan ti bantuk khin operation kip ah kut samh khawh rak ka zuam cio timi hi Khrihfabu message hrimhrim ah kan chat kan Khrihfabu secretary te thawng thanhnak hrimhrim khin kal se law mah le ti khawh tawk cio kan hi thawh hnga le kha khan mino hna zong hi an thawh vial hnga atu kan mino hna hi tuan na tuan bia ku hal mi kha tuah u ti lum cu an tuah bak lo ni cu mah lungtho te tik hmanh an tuah lai lo ti hi ke cu ve ah mah lungtho te cun atu upa lungthin cu an keng ti lai lo le ka bantuk Khrihfabu nih thawngthanhnak tein tuah u timi lawng hi a tuah dingmi khi an si cang le cucaah cun ka mino pawl hna zong hi cawl ve hna seh ti kan duh ahcun ka bantuk hi khuakhan lairelnak a pical deuhmi sin khan message a rat ti kha kan kalpi lawnglawng khin hi thil a tlamtling kho ding khi si. Le kan dihlak tein thazaang kan chuah rual khawh nakhnga dingah hin CBUSA nih atu bantukin hma na van lo hma na van domh hi a hau ko ti khi cu ka hmuh ning si le zawn te cu a si kho ding a si bang a si hnga ma ti khi tuai te cu kon hal than ta duh. Tha tuk ah. Ko ce ko van chap ta la Dr. Bawi hal mi te ko van chap ta la. Mah khakha mino an cawl khawhnak ding ah hin Laitlang zong ah hin a um theng lo nain vansan tuk bia ah khin C, uh, CBC USA Youth ti bantuk hna khi ser awk a ṭha hnga maw? Khati hna i van i ser u selaw, van i hlum u selaw, uh, ti awk a ṭha hnga maw ti kha ka van chap ta. Siseh, uh, siseh, uh, bia si uh, nan tin a chan te zeiti tal khin lam hnga maw ti kha ruah viar si ko le nan ka halmi kha a phu te si ko. Zeicahtiah CBCUSA nih hin biatak te van ṭan ah khan cun tuan deuh ka chim bantuk khan tangka thazaang tampi a um ko ti kha kan hei theih cio mi kha si le te. A pakhatnak ah tuah cu tuah khawh a si hnga nain a harnak van chim ka duhmi cu atu an Khrihfabu khi van zoh cio u law Khrihfabu agenda popo khi bawmhnak lawng te si mu. Le atu zong ah hin bawmhnak an ra thluahmah lai nai ah khan Hakha i atu i Carson Hall saknak te hna kha project bak in bawmhnak ca rai BD ah van ceih si Khrihfabu ah van chuahpi si ding hi ti bantuk. Atu ah Chinland Club pawl nih Khrihfabu an luh hnawh hna. Hakha CTF zong an lut ti bantuk kha si i cu ah cun nubu zong nih hin fund an kawl rih cu mu. Le fund kawlnak khi a phun a tam tuk tik ah khin te Khrihfabu hi bia a ceih an i harh ngai ti kha kan thinlung a um. A tuan deuh i ka chimmi ah khan ka van nawl ṭhan duhmi cu kha Chinland government nih bawmhnak an kan hal tikah nanmah sin maw kan in kuat hna direct kan kuat hna lai ti kha maw a cheukhat cu kannih direct pakin bawmh kan duh hna le kanmah kan kan kuat ko hna lai aw ti kha si ṭhan. Le ka van chim duhmi cu nan timi kha zeitik khin dah kan van tuah hnga timi cu ruah ngai a hau. A pakhatnak ah kan miphun hi emotion in a kalmi bak kan si tiah ka hmuh. Ṭha te vau rawng hna nan van chim ahcun an lungtho le an thawh ko nain vuk tiah lungtho i ruah lopi khi thil pakhat ruang a tha chia phun kan si. Le cucaah cun cu lungthawhnak ding cu kan mipi ah zeitin dah kan tuah hnga ti kha ah biapi ngai mi pakhat cu a si hnga tiah ka ruah. Kan lung a thawh ahcun a thawh ning in kal ko lai i cu lungthawhnak ding ahcun zeitindah kha strategy kan suai hnga ti tu kha a um. Le atu zong nan theih ko le la Kawlram le Laitlang le an van tuk hna i e an thi an i tu an tei ti pawl le tam dah chuak ko cu tangka mu. Cu lo poah ahcun kan ralkap pawl ṭhawnnak ding le te khi war via war office te hna neihnak mu bargaining power kan ti lengmang mi i uah te hna bantukin khi ṭhawng ngai um i ralkap nih tuk ngam lo ding dirhnak ding tiang khi cu strategy kan suai bal lo cu. Le kha bantuk kha a si caah khan atu Dr. Bawi na timi kha te zeiti khin dek tahchunhnak ah tuan deuh in van ka halmi kha CBC van tuah ki rian tuan tu kha bak kha van fian. CBC ram chungah hin thong som thum thong li kan um i rian a tuanmi cu cu kan si. Rian tuanmi paohpaoh nih ti atu i AA pawl hi thlakhat ah zaruk lengmang thawh ti si cu mu hi ve hin Rakhine pawl hi mu le cu bantuk i khi Min Aung Hlaing nih ralkap tlak lo ngah lo ti bantuk phun in kan miphun hi van ti khawhnak ding ah khin lam um hnga maw ti kha ruah hau. Cu zong ah cun hiti lawng hi um hnga tiah ka ruah khah. Kan i fun cang hna lai. CBCUSA lawng kan thawh lai i khoika hmanh ah a dang nih fan kan kawl ti lo ti bantuk a si ah khan cun a chuak kho hnga. A si lo paoh atu bantuk i local chat kha autonomy an anmah power an neih ning tein khati a kal viar i khoika hmanh i control nak um lo ah khan cun kan i fun kho lai ti khi har ngaingai mi a si. Cucu Dr. Bawi na van chimmi kha lam cu kawl ding si, ruahnak zong van chuah cio law timi kha pakhatnak. A pahnihnak i mino pawl kong ah khan cun te nan van hal nan pahnih te nan van i bawm le ṭha kha kan lungre theih cio mi kha si. Cucaah cun vansan ah atu hi tlung hna selaw kan timi kha si an hung tlung lai i kha kan mino chungah khan ṭha tein zoh i minung pakua pahra hrawnghrang hna ve khi motivate ngai an si a si ahcun anmah lila kha hman in te mino cu atu ahcun zei paoh kha rian kan tuah khawh caan kha nanmah nih complain tuah u. Mino sinah hin atu bak cu kan miphun kan luatnak ding le raltenak ding ca hin ti kha anmah lila hmang khan te van tuah khi cu lam um te ko hnga tiah ka ruah i CBCUSA Youth Department cu kan nei ko e. Asinain atu khi anmah zong kha an lung hung fiang deuh cang le te khika Kawlram i a ṭhang cangmi Kawlram Laitlang sining a thei a hung mi khi le hika a ṭhangmi khi an i dang rih cu hika ai chuakmi khi le kha karlak te han kep zong kha um pah caah khan mino pawl nih zeitindah kan miphun dawtnak thinlung le kan miphun an i khumh khawh ve la ti tu hi cu ve pakhatnak step ahcun van ruah i cu hnu ahcun nan van timi hi a lam um te ko lai ti kha ka van leh khawh mi hna si le te rianrang pin vuk vuk ti thil van tuah ding tu ah khan cun atu lio kan dirhmun ah cun tlawmpal te cu kan kan har pa deuh lai ti khin ka hmuh ning si. Lom. Pu Van sermi um um ti maw? Um ti lo. A tha tuk. Maka maka ka sia har cemmi in si ko maka pahnih kha. Si si. Si si ahcun si atu i kan kan pa bik ti ko atu lio kan miphun kan i funtomnak a ngan bik mi a simi CBUSA kan GS tuan man kan ṭhutpi khawh i atu ah si amah nih a herh a timi biacah le cucun a bikin thaizing kip tu i tui project an neihmi kha a van kan a van kan chim cang kha thaizing zarhteni ah hin kan miphun dihlak a bikin CBCUSA huapmi paohpaoh cu thlacam ṭinak thlacamnak program kan rak nei hna lai ti kha atu kha an van kan thanh i kanmah zong kanmah cio atu kanmah Khrihfabu hika DCE area ummi Khrihfabu zong thlacam ṭinak kha neih kan tim. Cucun zarhpini khin atu i minung pakhat nikhat ni hlawh cio rak thawh cio ding timi kha ka kha khi Khrihfabu nih khan member paohpaoh rianṭuanmi paohpaoh nan nikhat ni hlawh cio hliam tuarmi hna atu hi atu lio cu kha hliam tuarmi kong cu chim awk zong cu a va si tuk lo nak khan tu hi ral i kahdohnak a fah tuk tikah kan tam ngaingai. Kha kha i zohkhenhnak ah khan CBCUSA huap mi paohpaoh kha kha cu si mah rian ruah ka ruah cio hna timi kha si i kanmah Khrihfabu nge nge zong CBMC zong tunai te kha Zoom kan ulai te kha meeting kan tuah i kha si khawh chungin tlamtlinter dingin biakhiahnak zong kha kan tuah i tlamtling ti zong kha zumhnak nei ka dang cio zong nih khan atu hi a herh si a van chap zong a van chim than te le donghnak le kan biacah kha van chim than ti lai le kha te kha tuzan i a van kan van chimmi lakah a van biapi cemmi kan van au hnawh chan cemmi pakhat zong si ti kha van chim ta ka van duh le update donghnak tein a van lutmi kha van sawm van lalmal sawm cu ka ti ma hi van sawm khan dollar 50 cun lili doi sinin dollar 100 hartong mi hna ca ti van van thawhmi rak lut chap kan lawm tuk kun beng na lawm dak man ang tak rih hna usih si tuzan hi pin zong khan hi kan van van thawh ri ko hartong mi hna ca nan van ti po khan cun kha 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 khan a va kal ko lai i i kan ram atu lio dirhmun a sining cu kan thei dihmi a si. Kanmah dah ti lo kanmah pin ah khan nangmah pin ah khan Pathian lawng va um cang le nangmah kha Pathian nih hi zawn te ah khin an bochan ve an rinh ve an khinh ve bawmchantu dingah khan cucaah cun i zoh sawh hna hlah usih i zuan hnawh hna usih kan ram bawmchantu nei loin kan mipi an tuar tuk ti kha ka van chim ṭhan duh i kutsamhtu nan dihlak cungah kan kan i lawm tuk tuzan hi tilian har tongmi hna ca i kan aunak cu tuzan hin a donghnak si cang lai i tuzan tuzarh chung hi cu pek kha cu pek khawh kha si ko rih tilian har tongmi hna caah ti kutsamh duhmi paoh van samh khawh kha si ko rih a hnu hna i kan bia hna van ngaimi nan um ahcun le kha kha tuzarh chung kha cu ai ong ai ong ko ma belte cu ciammam te khan cun hi kongkau cu tlang kan kan au ti lai lo ti kha ka van chim duh donghnak ah le van van si caan um van ve pah rih ko le set ve nih khan sa ceu nih khan biakku hna hla van request duh hmin ne um maw? Biakku lang ya ka cahlan sak po khan cun kan ngaih huam peng cu si. Si si a si cun si si kan pa si mu chung tan har si mau rong ah cun zan caan van ruah lo piah caan van kan pek khawh le tha tuk kan lawm tuk le biakku hla fung khat man kan dang ko cun donghnak le kan kal cang lai. Hello, Dr. Boy. Ka van i tim ti lo natin ka van ka van kawl pah ta ko ne la van ka hngak ta ko ne law. Pathian hla ka van sa la le kan biak fuh tuk timi hla ka sa la. A phuahtu hi Reverend H. Thomas Tial Uk a si. Ka sem ka in nihin ni le caan tiang ka nunnak na ka dawm tlai. Hruang ṭha bangin him tein na ka kul, na thluachuah za na ka pe. Nangmah bang a fale dawtu Pathian hi lei le van Pathian vial lakah an um lai lo. Pathian lakah cungnung kan biak fuh tuk hringhran e. Ka samfa pakhat te hmanh hi ka uk i ka ven khawh ṭung lo. Ka nunnak ka ding lai cu na kir in a ven ka herhmi thil zeizong chambau lo in na ka pek khua ka lunglawmhnak bia hmanh na sin ka chim thiam lo san ka kai hrimhrim lo e ka bawi nun Pathian lakah cun kan biak fuh tuk hringhran e. A caan ahcun vawlei a si bangin zawt le fahnak zong kan ton ṭheo. Sihmanhsehlaw damnak na ka pek ṭhan, ka ca sibawi ṭha na si. Zing fatin na dawtnak a thar chin lengmang, na ṭhatnak a lianngan chinchin, ka Bawi Jesuh. Pathian lakah cun kan biak fuh tuk hringhran e. Ka samfa pakhat te hmanh hi ka uk i ka veng khawh ṭung lo. Ka nunnak ka ding ah cu na kil in a feh, ka herhmi thil zeizong chambau lo in na ka pek thua. Ka lunglawmhnak bia hmanh na sin ka chim thiam lo, san ka kai hrimhrim lo e ka bawi nun e. Pathian lakah cungnung kan biak fu tuk hringhran e. Na pawngah mi thongkhat an thi ko lai, na velchum ah mi thonghra zong thi hmanh hna seh, him tein na um lai. Na kan timi bia bangin nihin tiang him tein ka nun vengtu le a ka cawmkengtu Bawi na si, ka Bawi Jesuh. Pathian lakah cun kan biak fu tuk hringhran e. Ka samfa pakhat te hmanh hi ka uk i ka ven khawh ṭung lo. Ka nunnak ka dinnak cu na kil in na fe, ka herhmi thil zeizong chambau lo in na ka pek khua. Ka lunglawmhnak bia hmanh na sin ka chim thiam lo, sang ka kai hrimhrim lo e ka Bawi nun e. Pathian lakah cungnung kan biak fu tuk hringhran e. Ka phut ruang le ka tawk ruangah si lo, na dawtnak le vel thawng a si. Chun thluachuah le zan thluachuah sunglawi zong na ka hmanter ti maw Bawipa? Na dawtnak ṭha chin ka rel cawk lo Bawipa. Ka caah hin na ṭha hringhran, ka Bawi Jesuh. Pathian lakah cungnung kan biak fu tuk hringhran e. Ka samfa pakhat te hmanh hi ko ki ka ven khawh ṭung lo. Ka nunnak ka ding lai cu na kil i na fen, ka herhmi thil zeizong chambau lo in na ka pek khua. Ka lunglawmhnak bia hmanh na sin ka chim thiam lo, sang ka tlai hrimhrim lo e ka Bawi nuam e. Pathian lakah cungnung kan biak fu tuk hringhran e. Pathian lakah cungnung kan biak fu tuk hringhran e. Hello. Yang yang a thiam maw? A thiam lo lo. Kan in fial fuh tuk hringhran e. Si. Ti kan pa bik a si CB cu a si tu kan GS a si le amah hmu han ti a hin van chim ta ka van dum cu Vaurawng hi moral support, material support timi hi biatak tein kan dothlennak caah Vaurawng zun thil timi hi moral support le material support kha biapi in pahnih khan thinlung lei thazaang a pek thachia lo ding lungdong lo ding i kan khawhnak kan he chan bia hi hla hi kan tang i zan chiar te ti kan thut pengnak a sullam bik zong hi a si i chawva thazaang lawng si loin kan thinlung i phlau peng seh kan lungdong hlah seh i hne kho usih ti khi a si i cu rualrual cun kam khat i kan kemh chihmi pakhat cu tu lio ah kan mipi ning pi in kan miphun kan khua kan ram a rawk viar tik le inn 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 lo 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 in ti hin refugee IDP kan um tikah tu lio bantuk caan i mi pakhat le pakhat bia he hla he thazaang i pek lio i pek lio caan caan si i atu hika Zoom hmang in tu lio ah hla le in Pathian nih aw le zai nih a pek mi hna hla phuah thiam thiam nih hla hla ṭha ṭha an kan phuah piak cucun kan nungak hna nih kan hlasak thiam hna nih tu bantukin an van hmang i he chat tiah anmah zong zing le ar khuang bak ah ar lawng pe zing ah cun a khuang tawn ko cu kan ti kan Ti sinain ani zong he zing arkhuang ani lei cun Mizoram lei cun atu hi zinglei thawh phak bak kan heh chat tiah hla an sa i inn pa hna inn pa hna le bak ahcun hi inn pa ṭhalo le bak cun hna ke buai thlak ngai ding kan si kan i US lei bak si lo an buai taktak ding kan si heh chat tiah hla an kan sak piak hi hi bia kan theih tawnmi cu khi kan hnu kan tlun zongah pupa nih kan tlun zongah khan kan theihmi cu hi vaurong hla an sakmi tete hi an rak kan chinchiah tuk na hi Pu Van le keimah zong hi kan phak bal lonak zong nih an rak kan theih viar kha an an kan hmuh cang an kan theih colh. Cucun atu lio ah kanmah hmanh an kan theih kan kan nungak hna hlasak thiam hna cu vei kei cu hlasak thiam man an nei bak ka ti. A phu bak atu bantuk caan i aw ṭha na rak si hlasak thiam na rak si hi voidang hlasak an thiam cio cio ko an min rak thang cio cio ko nain atu dothlennak lio i hei bantuk i hla sami hna hi cu vei hlasak thiam man nei bak vei man a nei tuk ti khi mu i khi zei kan ti hnga mah le mah zong khin khi i i i mah mah mu mah mah le mah khi i uan thar hei ti ko ning la mu zin dak bia zi bia bia ka van hman hnga mu hi khi i lung si tuk ding khi si timi khi ka i lung hmuih tuk ding khi si ti khi ka van chim duhmi si. A sunglawi tuk. Na hlasak thiam man a sunglawi. Hla phuahtu music tiang khin mu an sunglawi dih mi caah khan mipi kan stress tuk lio a si caah khan hi kam kan entertainment ram ṭha ṭha ah tu entertainment program real cawk lo an nei. Kan nih ram cu zeihmanh entertainment timi zero bak kan neih lo lio ah tu bantukin mipi a kan uaitu le mipi thazaang kan petu Pathian nih an hman cuahmah hna ti te hi kan ci hngan te hngan te theih hngan te ka van tenh ta duhmi si. Asi ahcun kan donghnak lei kal cang lai le kan GS kha donghnak biacah le biacah pin ah khan nangmah thlacamnak khan kan caan kha cuan kan caan kan khar caan te ko lai nangmah sinah caan ka van chan. Se a tuzaan hi nan sin te ah ka van i tel kho le a ruahlopi sinah khan a tampi kai lawm. Pathian nih caan ṭha kan serpiak tiah ka ruah. I a biakku zong dam te ma cu November thla kan tong ṭhan hna la. Kan mitthlam ah nan cuang ngai nan umnak te zong kha kan van hmuh i kan tin lio ah special in anmah kut chuan mi te bak rawn kan dang le philh awk ṭha lo. Pathian tu nih in hmang chin ko hna seh ti kha van chim ka duh. Vaurawng hi nan kut nih tampi kan vawlei cungah kan miphun cungah a lang pengmi si. Lungdong lo te nan tuahmi cungah hin kan i lawm tuk. I amah belte cu a donghnak kan phak rih lo caah a donghnak biapi a dongh tiang kha kan ṭanpi ko rih u Pathian nih an umpi ko hna ti kha a tawi tein van langhter ka duh. CBC USA cu nan theih bantukin kan miphun dihlak ta a si. CBC USA rianṭuannak zongah thazaang kan petu thla kan campitu nan dihlak cung zong kan i lawm. Ram le miphun a daw i kut a samhtu vialte nan kut samhmi Bawipa nih ai ka theih ko. Zei thil nan tuahmi hmanh hi minung caah ka tuah tiin va tuah hlah u ti kha Bible ca um le te Kolos angan pathum a hme 23 24 ah a kan cinken piaktu taktak hi Pathian a si. Cu Pathian nih cun kan tuahmi paoh hi a kan theihpiak ko ti thinlung he hin lungthin tak tein ṭuan ko hna sih ti kha lunglawmhnak tawiten van langhter ka duhmi a si. Le tu zan ah hin a pakhatnak ah ram thumnak a phanmi paohpaoh cu Pathian nih Joseph bantukin kan miphun caah kan thlahmi an si kan si ti kha el awk ṭhalo bak a si. Hi tluk kan har lio i nan chungkhar cio nan bawmhmi hna cun ram le miphun ca i nan tuahmi hi van tuak tikah khin hihi hi zeitluk in dah kan miphun nunnak ah a sunlawi ti kha a chim hau lo a si. Le keimah lawng khua ka ruah tawn ah hin ka tha a chia caan a um. A ruang cu ral kan tei lo sual lai ti khi minung sinak khin ka phang lengmang. Zeicahtiah khi keimah ka hei tuak ve ning khin ka hei tuak i kha khan a zeitindah sila ka van ti a donghnak bik i ka biafunnak keimah le keimah a si kho lo ti ka ruahmi cu kan tei a hau ti khi si ko. Kan tei lo cu a si kho bak lo ti hi ka thinlung dihlak in ka ruah ning a si. Le zei ruang dah ka ruah ti ahcun kan tei lo sual ahcun mu mi pahnih te ka chim ta lai. Kan tei lo sual ahcun ti ka ruah ka ṭih tukmi thil pahnih a um. Ma cu dah si ti ahcun a pakhatnak ah ral nih an kan den i harnak nih minung a kan rial dih tik poah ah khin rawlṭam ti ha kan um ahcun minung kan thinlung a khawh kha a khor bak mu. Fir zong kan ngamh, thah zong kan ngamh. Le kan miphun chungah hin cu bantuk corruption kha Harnak nih atu na a kan den deuh ahcun a karh bak lai ti hin ka zumh. Cu a karh tikah cun pumpak i a ding ngai kan timi zong kha cu chung a kan i khumh ahcun kan miphun ning in sualnak, palhnak le tukforhnak nih hin a kan nenh sual lai ti hi ka phan bakmi pakhat a si. Cucaah cun sau tuk ral doh ding hi ka duh bak lo. Tei zokzok i kan hmun te phanh hlam ṭhan, kan kan biakinn te a ṭhat zong a chiat zong a remh ṭhan i cu ka i thawngṭha i hrawm ṭhan le Pathian thangṭhat ṭhan tuk i a sunglawi mi um lo ti hi pumpak ka hmuh ning a si. A pakhatnak. A pahnihnak ah hin atu ah hin Israel mi hna tuanbia zong ah sau tuk te sal an tan an i nek bak cu rotain khi an tuah mi an tuah peng te an i ziak. Moses nih lam a hruai tik hna an zai mu. Egypt ram ah cun via ruakvuinak hmun te zong kan nei a phunphun an ti an zai. Tu chun ah hin kan miphun nih ral tuk kan i nek lai ti ka phang tuk. Nek ka ti tikah khan next generation a ṭhangmi hna nih hin an thinlung ah khoika dah meithal ka cawk lai, khoi dah zenthong ka damh lai, zeitindah timi kalehsa chena kan timi revenge khi teirul chamnak kha kan ṭhanpi ahcun cu nih cu zeidah chuahpi lai ti ahcun kan identity kan thlau ti la. Laimi phun kan identity cu Khrihfa kan sinak bak hi si. Laimi le Khrihfa ti kha ai ṭhen kho lo ti kha hla zong kan phuah kan sak. Cu kan mitthlam ka suai tikah hin cu kan identity kan hlam khawh ṭhan ding hi a biapi tuk i cucaah cun atu i ral kan dohmi hi kan tei zokzok i kha dinlonak kan dohmi ral kha kan tei hnuah dinnak felnak cun kan tei hnu ah khan Bawi Jesuh Khrih a kan cawnpiakmi hi kan miphun chung a nun ṭhannak ding hi a biapi tuk ti hi ka thinlung a um caah cu pahnih ka ruah poah ahcun a kan tei hau kan tei lo a si kho lo ti khi ka thinlung ah a ummi tuzaan ah hin vaurawng a kan cuantu vialte nan thinlung zong khate kha nan ruah ciami zong a si ko lai nain khakha van chim ka duhmi si. Zei ruangah dah kan miphun dihlak in thla kan cam a hau ko tiah mi thinlung chung a um i CBCUSA BD zong nih biakhiahnak tuah tiah cun kan miphun chungah hin Bawipa kan thinlung ruahnak in kan palh sualmi na duh lo ning in kan tuahmi kan ngaithiam. Hi ral hi nangmah nih kan teipi ko. Nang na caah cun na bia kaa khat nih hin ral teinak hi a za ko caah hin ti hi kan miphun hmunkhat tiah thla kan cam ti lai ti kha kan i tinhmi si bantukin thaizing kip tu ah ai manh lomi zong kan tampi lai cun khi program tampi kan nei ko lai natin kan thinlung tein thlacam timi hi va kun theng mitvai chinh theng ka si lo motor kan mong pa zong kan cam khawh si bawipa tu chun ni kan miphun dihlak nin na hmai kan kawl ni si hi na hmai kan chit ṭhan ko kan kal tak hrim hlah Israel Pathian zeitik hmanh a tlai bal lo i ral teinak a kut chung ummi Pathian nangmah nih ral kan teipi ko ti kha kan miphun dihlak kan au lai i khuaruahhar in Pathian nih kan miphun cungah hin a kut nih a thar in a langh ṭhan termi cun kan miphun nih teinak kan hmuh ni ni khua ceu dawh kan phak caan hi kan phan ṭhan ko lai a phak zong kan phan zau ko lai a rau ti lai lo ti hi tuzan caan ah hin hika hmun te hin thazaang la hna usih law ṭang rih ko hna usih ti kha biacah kan duhmi hna si nan dihlak Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh tampi kai lawm. Amen. Si le thla ka cam cawk ko lai tete. Ai kha se thla cam ne hna usih mu. Pathian Bawipa van le vawlei a ser i zei bantuk caan hmanh ah kaltak a kan kaltak lo i thiang thlarau a kan umpitu Bawipa kan Pathian tuzaan hi suimilam tem zong nangmah nih a kan umpi ti na mithmuh kut tong kan hmuh ṭhan caah na sinah lawmhnak bia kan chim. Kan Pathian Bawipa vawlei hi harnak lawng te a khatmi vawlei a si. Atu lio Bawipa kan Pathian Kawlram ah tilian nih minung tampi a fenh hna i Bawipa kan Pathian an ruak zong hmuh ti lomi tampi an um. Kan Pathian Bawipa minung tampi hna eidin awk nei lo le ṭhutdirnak nei loin a ummi tampi an um. Kan Pathian nangmah tu in umpi hram ko hna. Kan Pathian Bawipa cu lawng si loin vawleicung hmun tampi ah ral ai domi le ai kapmi ai thatmi tampi an um. Bawipa kan Pathian tuchun caan ah hin kan miphun zong cu hmun cu dir hmun ah kan phak tikah Bawipa kan si a vang. Bawipa kan Pathian sihmanhsehlaw zeizong vialte hi nangmah kut a um ti kan zumh caah Bawipa nangmah tu kan au ṭhan i kan Pathian Bawipa teinak hi nangmah kut um ti kan zumh caah nangmah tu nih kan bawm law teinak kan pe hram ko ni zaangfah in thla kan cam. Bawipa ral kan dohmi hna hi tuchun ah Min Aung Hlaing Kawl ralkap lawng si loin a phun phunphun in sifahnak, tukforhnak a phunphun ral kan dohmi a tampi. Hi vialte hi Bawipa teinak kan pe hram law kan Pathian Bawipa kan ralkap hna hriamnam ai tlaihmi hna zong nangmah nih umpi hna. Kan Pathian Bawipa kan ram hruainak ding caah hruaitu vialte hna Bawipa nangmah nih umpi hna. Ramchung ramleng ummi Bawipa kan dihlak hi Bawipa na fale hna hi pumpak cio kan sining ah kan theitu nangmah na si. Bawipa kan ti khawhnak zawn cio in Bawipa ral kan dohnak le kan ṭannak cungah nangmah van i phuang hram law Bawipa kan thil tuah khawhmi hi tlawmte lawng sihmanhsehlaw Bawipa nangmah nih na hman ahcun Bawipa teinak ah Bawipa David nih a hmanmi ṭhaiṭhuat le chaite si ko. Bawipa kan Pathian Israel miphun hna zong ra an rak doh lio na dirpi hna ahcun Bawipa an ral ṭhawngṭhawng le Bawipa an ral ngan ngan hna zong an tei hna ti kha fiang tein kan hmuh caah Bawipa na sinah zaangfah in thla kan cam. Kan miphun dihlak kan Bawipa na hmai kawl kan i tim. Bawipa kan Pathian kan miphun dihlak kan ṭan ṭhan kan i tim. Nangmah nih Bawipa kan funtom law pumpak cio le Bawipa cuticun mah le calei cio in Bawipa si ti loin hmunkhat te kan i fun i Bawipa kan Pathian cuticun ral kan doh i teinak kan hmuhnak hnga zong nangmah nih kan umpi hram ko ti na sinah zaangfah in thla kan cam. Bawipa kan ti khawhnak zawn cio kan tannak chungah vaurawng zun thil zong nangmah nih Bawipa tu chin tiang na umpi hna. Thaba ngai i hmucim loin Bawipa kan miphun caah Bawipa kan Pathian moral support lawng si loin material Bawipa thilri hriamnam Bawipa eidin a phunphun in Bawipa hi Bawipa an tonnak zong thluachuahnak na pek i vaurawng kut nih Bawipa hmun tampi ah kan hmuh kan i lawm. Bawipa a donghnak kan phak rih lo caah Bawipa a donghnak kan phak tiang nangmah nih dirpi hna law umpi hna law Bawipa bia le hla in thazaang kan peknak kan Pathian Bawipa kan farle hna zong an aw zai Bawipa an thiamnak an aw ṭhatnak na pekmi hna nangmah min sunparnak caah si ko seh. Kan miphun ruatnak caah si ko seh. Bawipa kan Pathian tuzan ah hi tilian nih a fenhmi hna caah kut a samhmi vialte hna cung kan i lawm. Cu hlan zong ah Bawipa harnak a tongmi hna caah Bawipa umhmun tein zel in Bawipa kut a samhmi vialte hna nang thluachuahnak pe hna law Bawipa teinak taktak kan hmuh i hi chumui bantuk ai zelmi fiang lo ngai in Bawipa kan cuanh ni kan hmuh khawh lomi hi nikhua ceu dawhnak man in Bawipa ral kan pe law teinak luatnak zalonnak Bawipa lunglawm tein kan miphun le kan sining tein nangmah kan in thangṭhat khawh i lawmhnak sinah kan chim ṭhan tiang Thiang Thlarau nangmah nih kan umpi lam kan hruai hram ko. Tuzan kan biaruahnak ah Bawipa chim sualmi a um cu nangmah nih kan ngaithiam. Bawipa a ṭhami mah cun thluachuahnak kan pek piak hram law hmailei zong ah Bawipa atu bantukin vaurawng Bawipa an aunak cung zongah Thiang Thlarau nangmah nih umpi ko hna. Kan nunnak kan caan a tang rihmi nangmah kut thiang kan in chanh. Khamhtu Jesuh min na sinah zaangfah in thla kan cam kan Pa kan Pathian. Amen. Kan i lawm tuk. Thaizan Vaurawng program kha Chinland cozah kan cozah Chinland Council Chinland Government le in kan pa le an rak ṭhu te lai i ti kha ka rak chim chung duh. Le cucu si tuzan kan program ci vial si lai. Bye bye tuah si lo. Bye bye. Ani lai.